Ɛn thuɔ̱r malɛ, kar ɛn thuɔ̱r malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Ɣöö bul pa̱naar, ɣöö bul pa̱naar, bul ɣöö cieŋ ŋɔ̱ɔ̱r, ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ bath mi cekdun jiääk, cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣöö gɛ̈mɛ ku. Cuɔl cieŋ päl ba bi kuay kɔn lɔar bi gar kɔn na ba. Muc kuɔthdan mi gɛc ɛ päl bia wä nyɛɛn. Cuɔl päl gan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ rɛth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yic. Kar ɛn thuɔ̱r malɛ, kar ɛn bul malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔl bul päl naath, cuɔl bul päl naath, ɛ bul ɣöö cieŋ ŋɔ̱ɔ̱r. Ciaaŋdan bɛ lɔth bi ma kulua. Muk a bath bi tëëkdun jiääk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣöö gɛ̈mɛ ku. Cuɔr cieŋ päl baŋ bi kuay kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baŋ. Muc buɔthdan mi wiaa jɛ päl bia wä nian. Cuarɛ päl ka nuäärä ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naan bi tëëk ɛn thuk cɛ bo̱o̱r bi pa̱a̱r i̱. Karan thuɔ̱ɔ̱r malɛ. Karan bul malɛ. Karan thuɔ̱ɔ̱r malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi lɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul pä naath, cuɔr bul pä naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär, ciaaŋdan bɛ lɔth ɛ bi ma gudua. Mɛ wiaa bath bi tëkdun jiäk, cuɔr ɛ bath, cuɔr ɛ bath kɛ cieŋ gan ɣä ɛ gɛm ɣä ku. Cuɔr ɛ cieŋ päl baaŋ bi kuay kɔn ɛ lɔaar bi gaat kɔn ɛ na baaŋ. Muc puɔ̱nydan mi wiaa jɛ päl bia wä nian, cuɔr ɛ päl gaat nuäär ɛ ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yic. Kar yi kuɔ̱r ɛ wi̱i̱. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Tëë ci ɣöö cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Ɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r rum cɛ wec ɣa̱l Israel. Tha̱a̱ŋ jiath i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔr. Tha̱a̱ŋ rum ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛɛr bä tɔŋ. Kar yi kuɔ̱r ɛ wi̱i̱. Ci bo̱o̱th ɛ wee dee ci ɣöö cɛ wee kä tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ɛ mun mi Kuoth ɛ lɛy, cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r rum cɛ wec gan Israel. A jiath i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔr. A rum ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛɛr bä tɔŋ. Kar yi bo̱o̱th ɛ wee. Ci kuäär ɛ wee dee ci ɣöö cɛ wee kä duŋ da̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ɛ mun mi Kuoth ɛ lɛy, cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r rum cɛ wec gan Israel. A jiath i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔr. Ca rum ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛɛr bä tɔŋ. Kar yi cäŋ wee liɛt. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee naar ɛ kuɔ̱k kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔ̱k kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔ̱k kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc munda. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc rola. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc dhɔra. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Min den la ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc kɛ lɔ ca ruac. So min den la ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc jɛwä ca ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäkni. Jɛl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci jiök kä lo̱k kɔn i̱ ti lac. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäär i̱ tëë kä riey diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wɛt i̱ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ɛ nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndɛn. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min den a la ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee nhök luɔy jɔwa cɛ ruac. So min den a la ni jɛrɔ dan. Ɛ thua Kun Nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni kɛ cɔl kɔn a nath ni thani. Jäl kɔn dɔm ni ciaŋ mi ci jiäk kɛ luk kɔn i̱ ci lac cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny ŋuäär i̱ tekɛ ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thuk ci cieŋ luɔth. Cuɛ jɛ weny ŋuäär i̱ tekɛ ruëëc diaal. Ɛ mi däk ɛ dit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ thilɛ gua̱m mi ca cua̱ŋ wet ɛ tin. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ni mi cual ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ ci ŋuaŋ ca cɛndan kä ɣöö ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thuk. Yeah. A kä den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ diɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, ci ŋuan, ci lia̱a̱, ca mi̱eth, ci lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuan ni mi nɛn ni pi̱eth kä ni ti cɛn ni pur in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku lä ni bany ji̱ caŋ wal piny. Ɔmɛ den la ni jɛrɔ, ɣöö nhiam mɛ duŋɛni, mi thul ya kɛ thilɛ Nuäär, mi den la ni jɛrɔ. Ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ, mi gɔɔydan beni kä kɔn, mi den la ni jɛrɔ dan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liamɛ ku thuɔ̱ɔ̱ ku Nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni kä cɔl kɔn a nath ni thani. Jäl kɔn dɔm ni ciaŋ mi ci jiäk kä luk kɔn i̱ ti lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɔw winy Nuäär i̱ tëëkɛ ŋɔak diaal mi cam go̱o̱r jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thuk ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɔw winy Nuäär i̱ tëëkɛ ruëëc diaal. Ɛ mi däk ɛ dit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ thilɛ gua̱m mi ca cua̱ŋ wet ɛ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ji̱ rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ ci ŋuaŋ ɛ ca cɛndan kä ɣöö ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thuk. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. Kä thiaŋ ɛn Gai Bol kä Naath News Network. Cɛ nɛr yɛn ɛ diaal tɔn kä thok Naath, kä thok nɛɛni diaal, ɛn thiaŋ ɛ banɛ ruac kä thok Naath kɛ two to three topic. Tha̱a̱ŋ yɛn dɔ̱ŋ bikɛ lɛri, dɔ̱ŋ topic dɛn ba kɛl. Cɛ gɔaa kɛ cia ben thiaŋ ɛn walɛ cäŋ wärä kä pay ŋuan 2023, 6:41 PM Pacific time. Kɛ ci share ɛn ciötdan kɛ ba jek nɛ kɔkiɛn. Kä banɛ lat kɛ thok Naath, cɛ gɔaa lo̱ŋ kɛ cia ben, yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ tekɛ time ti lɛt kɛ run waŋ gua̱th mɛ kä North America, tin ci kɛɛl bä kä Europe, amɛn Africa. Kɛ mi tekɛ time, dɔ̱ŋ wä kɛ kɛɛl. So, kɛ ram go̱r ben yɔ kɛ dɔ̱ŋ dee ruac kɛ show gua̱th mɛ. Mi tekɛ time kɛ di ben yɔ, let me know kɛ dee you know kɛ Messenger video call. Mi go̱r riet kä topic mɛ kä dee you know ba yɛ wi̱i̱ nɛ diaal kä, ba lo ba ruac du ba liŋ. So, jɛn la tekɛ time kä tha̱a̱ŋ nath lɔŋ ɛn ben nath studio. Ni ŋuan tekɛ time. So, ni jɛ ɛn social media kiɛ Naath News Network ba run kɛ StreamYard. So mi tekɛ time, make sure cɛ yɔrɛ kɛ video call. Kiɛ biɛ request, biɛ jak kɛ private message, go̱r bä ben kɛ studio, I like the topic, biɛ nööŋ kɛ video call. All right, ɛ jɛn lɛr di lar kɔn ɛn walɛ lɛri kɛ nhiam. Alo ci mi cia nɛn bä kuɔth mɛ tëëk gaat da̱ŋ rɛw ti ca näk rɛy Ji̱kɛny kä Wulaŋ County. Ti jäl, ti ca näk kɛ nɛy ti jäl kɛ bööd yiër dɔ̱ŋ ŋäc kuën thok Nuɛr jɛn ca gɔ̱r piny guɔth mɔ bi cu guic kuɛn. Nyɛ da̱ŋ rɛw, I think than cɛ survive, I think nɛy rɛw ca kɛ näk nyɛ da̱ŋ rɛw. Nɛy ti jäl kɛ bööd kɛ pi yiër kä Sobat River. Alo ci kɛn gaat ci kɛn kɛp, and then ci kɛn kɛ näk, ci kɛn kɛ päl. So ci kɛn yiɛn kɛ yiɛn mi blue. Ɛn ci kɛn yiɛn kɛ nɛmɔ jɛn yiɛn ci kɛn yiɛn kɛ nɛy ti jäl kɛ bööd kɛ piny yiër kä Wulaŋ area. And then nyam tɔt mɔ kɛ nyaradiɛn ca kɛ näk kɛ nɛy ti jäl kɛ bööd kɛ piny yiër. Cikɛ min ci kɛn kɛ ja thuaar, and then cikɛ disappear kɛ böödiɛn jäl kɛ piny yiër. Alo a very, very, very situation bec bec. Mi yɛn gaat diaal ŋuɛnɛ the White Army kɛ Nuer community kɛɛliw, jɔw yiër kɛɛliw. Bia jɛ ŋa̱c wur nɛ rol lan tëëk ti nyin wan nak kɔn. Kɛ nɛy nak gaat tiani ti näk kɛn ŋu. Maybe ci kɛn pa̱nykiɛn, cuŋ pa̱nykiɛn kɛn kɛ naŋ. Ku yɛn lät kɛ South Sudan ku ca jek la business center ku nak na every day. Nɛy diaal tekɛ issue ku rok kɛ cuanykiɛn kɛ ŋi̱thkiɛn kɛ any part of the body. Alo ben a kä South Sudan ku nɛ bi yio̱w ben mɛk kɛ nɛy dɔ̱ŋ ci kɛn kɛr kɛ lian nath Nuɛr bä di kɛ min ce̱tkɛ na di kɛn lat. Alo di yio̱w in wan di kɛ jek a lot of money. Dɔ̱ŋ di mɔni kɛ 50,000 ki $100,000 cash. Mi ci nɔm ci lat ci allow. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw di ca näk kɛ nyier than a ti kɛ survive kä Wulaŋ area. Bööd mi jäl kɛ piny yiër. Ti jɛn kɛp gaat da̱ŋ rɛw tɔn. Ci kɛn kɛ yiɛn kɛ yiɛn mi blue ci nɛn puɔ̱nydiɛn. Alo jɛn yiɛn cɛ ca jek puɔ̱ny ni gan. Alo cikɛ di̱ŋ kɛ bööd cikɛ luɔc jɔk kɛ piny yiër kɛ nɛy tɔni. So kɛ very, kɛ foreigner, according to the way dɔ̱ŋ ca liŋɛ cikɛ nɛy kɔn. Cikɛ ji̱ South Sudan kɛ foreigner dee kɛ ben somewhere we don't know. Kɛ nɛy la go̱o̱ri puɔ̱ny cuaŋ nath ku thim dee gaat ti an näk. Alo only dee kɛn kɛ dee kɛn cuɔ̱ŋ pua̱nykiɛn dee kɛn jiaŋ piny yiër ji̱ mi. And then bi la din thok yɔn dee kɛn ja thɔar. So nɛmɔ ɛ jɛn. Mɛn kan kulɛ ŋa̱c kiɛ kan kulɛ ŋa̱c wurɛ nɛ mɛn kan confirm mi ca pua̱nykiɛn nɛn mi ci tëëkɛ mi ca pua̱nykiɛn tëëkɛ cuɔ̱ŋ pua̱nykiɛn ca naŋ. Ɛ jɛn kɛl dɔ̱ŋ kan ŋa̱c, so dɔ̱ŋ bɛ dhil tëëkɛ information ba jek kɛ wee nak gaat tian i̱ jɛm. So kä Wulaŋ area rɛy Ji̱kɛny kä Upper Nile State. So ɣän ɣöö bi na ti ji̱n kä ŋuɛ̈ni diaal. Raan ci wi̱i̱ dhol tian kɛ naŋ a yiër kärɔ̱diɛn kɛ wuk a yiër kärɔ̱diɛn. Kɛ la naŋ kɛ na kɛl bi na tekɛ mɛc kiɛ muni. Ku ba cu ŋa̱c wä nɛ mi wä duɔk tuɔk yɔ bi nɛ diaal cu nɛ. Cäŋ bi naŋ ni tha̱a̱ŋ nath ba cu ŋa̱c wä nɛ nɛ mɛ. Ɛ mi ci tuɔk. So gaŋ nɛ yiër. Kä yɛ the so-called people kɛn lɛt government. Nɛ mɛ lat ram lɛt government. Mi if there is government for sure kä South Sudan. Ŋäc kɔn thin cɔal government. Ba na protect all the time. Kä thin diaal dɔŋ dee ri jiɛk thin. Mi dɔ̱diɛn, ŋäc kɔn col tɔŋ yik dhuɔ̱ɔ̱r kä Gambela, Ethiopia. Ram kɛl mi ca näk lɛ dee kä Ethiopia government, ram kɛl kä security agent ca näk somewhere kä Amhara Kilil. Kɛn mɔ agent sɛ news kä kɔn Nuɛri Ethiopia. O jɛn ca näk kä Amhara Kilil. Lɛ dee kä federal government kä Ethiopia. So o tuɔɔk kä Amhara Kilil. According to the news, ŋäc kɔn dämandan ya la cuɔk tɔŋ yi dhuɔr, ram kɛl lɛt kä security agent kä Ethiopia. So cɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔ kɛ last 24 hour kɛ more. Ci ca yiëëdɛ riɔr, ram mi ci riɔr somewhere kä Amhara Kilil. So jɛn ji̱ tuɔɔk kä Gambela, Ethiopia. Kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ jäpɛ rɛy Ji̱kɛny kɛ Lɔw, bi a lät jäpɛ, and then ko lät kɛ regime, and then bɛ attack bɛ nyɔk lätni, cɛ na attack rɛy Lɔw somewhere probably like 24 hour ago kiɛ more. Kä kɔn Ji̱kɛny bä niŋ rɔ̱dan both Ji̱kɛny Ethiopia kɛn South Sudan, ɛ gun nɛ bi ŋuani bi a dhil te fɔth dɔŋ de criminal dee ben kɛ kɛ ku mɛn kɛn lat ko bikɛ na attack kɛn criminal Murle kɛ terrorist Murle, good term, terrorist Murle. Alo bi ŋuani kiɛ nɛy dɛ kɛn lɛr government bikɛ na protect ku nɛ guath diaal la bikɛ kɛ, bi na nyuur thin kiɛ bi na cieŋ thin ku muk kɛ ben bikɛ cu rom kɛ nɛy la tekɛ mɛc bi na cu yiëth kɛ. So kɔn diaal kɔn kɛ terrorist, ci diaal kɔn kɛ human being ti dee na face. kiɛ nɛy ti ji̱ ko̱o̱r dee na peth kɛ bi na yi̱th kɛ kɛ bikɛ ko̱o̱r bikɛ na pɛr kɛ. Whether nɛ kɛn ram kɛl naŋ kɛn ɣɔk, naŋ kɛn gaat, jɛn ti kɛn la dee kɛ kɛn a pɛr kɛn a bi̱i̱ bikɛ kɔt, bikɛ mal, bikɛ ben kɛ jɛ ciaŋdiɛn, bikɛ ben bi dee ram kɛl dee jak bɛ na guic ciaŋ tekɛ na mi ti ŋuan thi̱n tekɛ mɛc. Mi ca guic mi tekɛ mɛc la wä ti ŋuan i̱ ŋuan thi̱n, which mean ci kɛn bɛ attack, bikɛ na dhɔŋ until ci gua̱th ben kɛ bikɛ na attack. So ko̱riɛn la kɛn a mɛl, la kɛn a man a lɛl bakä run waŋ, bum a lɔŋ bia ben cäŋ dɛr, but they kɛn a bek run waŋ kɛ wär. Bikɛ na attack. So gɔnɛ ŋuani cɛ go̱r ba na dhɔn a gaat ki ba gaat naŋ kɛ na thi̱n kɛ ŋa̱c yɛ yieth kɔn mɔli 24/7, all year round, every season. So make sure that ki ŋäcni jɛ läth ni wi̱i̱du yieth ni kɔn kɛ regime ci yieth ni kɔn kɛ mɔli ti la bɛ ba na ba attack rɛy lɔɔk rɛy kɛny rɛy Fangak. Yieth ni kɔn kɛ regime in ti kä Jubɛ. Jɛn kɛ mercenary kɛ regime Jubɛ ko moc kɛ mec ko lat lat ko bikɛ Nuɛri ki busy. So ci Nuɛri bi tɛ diɛl kɛ regime change, all this kɛ war. Ɛ jɛ nɔmɔ. So tɔtɔ kɔn diaal kɛn lat rodiɛn ko bakɛ tiet ni ciaŋ, insecurity rolan ɛ very high. Every corner thil guam lɔr mi thil high security. Ɛ jɛn kɔn ŋa̱c. Nɔmɔ a lɛr diaal lar ŋuɛni diaal kiɛ nɛy diaal a lar tin la cieŋ tiit ku la tiɛk nɛy ti wi̱diɛn jiɛn kä ku nɛ bana protect all the time ku cikɛ nɛy diaal tin la ti jiɛn kä kɛ nɛy tin la ti nɛy la na wi̱c ku ŋup tuɔɔk cikɛ nɛy ti kɛn lɛ government kä Ethiopia. This is your job ku bia na let whether there is thil insecurity, government ni ciaŋ all the time, 24/7, bɛ security bɛ provide. Ko anytime na crowd mɛ kɛn nyɛny bɛ rɔ nak. That is why regime, I mean government, bɛ security bɛ provide 24/7. Ko ba public ba gaŋ ko ni national bɛ nak. Tɔ dɔk kɛn diaal kä lat rodiɛn, kä media kɛn diaal lar kɔn kɛ ti lat rodiɛn rol Nuɛri. And then dɔ̱diɛn ɛn kula topic. This one bɛ wec ku nɛ ci ɛn the topic, just information. All right. So bi cu kuɛn kɛ thok Nuɛr mi ŋäc kuɛn. I hope ci nɛ ŋuan a ci kɛn liŋ. Mi ci tuɔɔk kä Wulaŋ County. All right. So mɛn topic bɛ kɛ, I think kan gɔr yɛ bɛ gɔr yɔ. So bia liŋ thokdɛ. So topic dɔŋ wä rɛc kɛ kui̱dɛ tonight. Rɛw kɛl kiɛ rɛw. Ala wä jɛn humiliation lɛ Nuɛr kɛ rodiɛn mi jiɛk. Mi ku rɔɔd humiliate ci ŋäc ki ŋic jɛ ŋotdɛ mi jiɛk. Whether yuɔth ji̱ ɛ gua̱n tɛɛr ku ca jɛ moc kɛ yio̱w bi cu pua̱a̱r ku you are making a lot of money, but ci ŋäc mɛn ji̱ mɛ kɛ yio̱w jɛ wu mi yɛr i̱ ciɛ mɔɔri. You don't know. Sometimes bi raan rely after kɛ gua̱a̱th mi ci lat luth kɛn wu bi lo̱ miɛr kɛ gua̱a̱th kɛ run wu mi ci lat mi dan ɛ wrong. Di ku system ni ciaŋ kiɛ community mi yar jɛ mi ca guic bumɛ la ja dakkɛ kɛ ŋa̱ni kɛ gaat community kä tɔtɔni. Ji̱ community bakɛ youth ko bikɛ dhɔr in kɛn destroy. Bi gua̱n tɛɛr bɛ cuɔ̱ŋ anan ala wu cɛ bi ti thin bɛ jɔɔc cɛ bi cɛ ti thin, but kä jɛ lɛt ɔ kumi kua ji̱ push ko lɛ ni mi jiɛk dhɔrun. Mi ku yɛ humiliate. Ala wu bi yi mɛ dun bɛ jiɛk by the other tribe kiɛ ni ko kiɛn kiɛ around the world. La ja lɛt gaat in ku la gaat community kä South Sudan thilɛ government. Min te thin ci system mi cuali government ɛ system mi jiɛk mi ci kɔn moc kɛ bad image ca kɔn dhɔt kɛ jɛ. Ɛ nɛy din thiek kɔn mɛni jalam te yieth kɔn bɛ dan ca kɔn dhɔt. Ɛ jɛn kul guic nɛy tin wan kä South Sudan. Cieŋ kɛ Sudan along more than South Sudan kudi jɛ kɛ lɛt guath mi jɛ kɛ good security. Wic mi humiliation latdä ŋäc kɔn ɛ secretary of SPLM. Jɛlɛ loŋ mëë cɛ thok kä conference, mëë cɛ ben kä conference kä Nathir, cɛ jiɛɛn cɛ loc cɛ wä kä Pangak. Mɛn lat kɛ Nuɛri guic dit ket kɛ SPLA wi̱i̱ all this wi̱i̱. Alo kä kɔn independent state ci kɔn ŋuɔl a rebel any longer. We are no longer a rebel. Kä kɔn independent state, kä kɔn country mi tekɛ bɛr rebellion mindset cɛ thuɔk. So tamɛ di la ni wurɛ nɛ bi political party bɛ lɛt kɛ way la political party bɛ lɛt kɛ jɛ. And then ca there is no need, there is no way mi di rebellion song dee kɛ bin kit mi ci secretary of the party cɛ wä kä kan mi cɔal Pangak ki cɛ ben kä Nathir rɛy kɛny guath mɛ ki cɛ wä rɛy lɔ kɛ ki cɛ anywhere cɛ wä ɛn cɛ wä thin. Rɛy Nuɛri. Ba ki̱n di̱i̱t SPLM di̱i̱t ko̱r yi̱th kɔn jalaba. This is stupid. For what? SPLM ɛ kumda. SPLM ɛ guijɛ. Ɛn a lɛ na mi dan SPLM ɛ system of South Sudan, ɛ system of SPLM. Ci kɛn run government. Run kɛn rebellion. Ɛ jɛn kukɛ lan a näk. That's why thilɛ government ca structure. That's then ɛ jɛn exactly. Ɛn ci nɛn kä Fangak kä Ayod County ɛn kua Peter Lam bi kua lor kɛ di̱i̱t SPLM. Kɛ bɛɛr South Sudan ila bɛɛr SPLM. Kɛ wi̱ci bɛɛr South Sudan bɛɛr SPLM. Kɛ uniform ti ruɛt kumdiɛn kɛnɛ jɛn kɛ mi dhɛ kɛɛl ti ruɛt. Ala wu SPLM wi̱i̱ lät kɛn jambath la wur ni ciɛ wun a ko̱o̱r. This is the government humiliation. That January kɔl President Salva Kiir mi ci na näk. Kɛn the same people tin kac tin cuaŋ SPLM wi̱i̱ Salva Kiir wi̱i̱. Kɛ kɛn ni ti tɛr kɛ ko̱o̱r mi dan ko January näk 2013 Salva Kiir. Right now kɛn kɔn Nuɛr ci kɔn jay nial nyɔk la ku kɔn la President Salva Kiir mi ci kɔn näk kua kɔn la youth. Ba yɛ moc kɛ big position bi wä dɔŋ ciɛ mɛk. Kä kɛn ni mɛk. It's all about kɛ youth lät kɛ time being ku position ti kɔn ti kɛn jay. Youth lät kɛ time being ca kɛ kam ji̱. Bi cu wä dɔŋ ciɛ mɛk kä kɛn ni mɛk. Kari man daan kä Junub ŋa ci lar ni rol jan lat kanam nɛn. Lät kɔn Nuɛri ti victim kä regime. Ca raan ca däman näk. Mi ciɛ dämuɔr ca gat guur näk. Mi ciɛ gat guur ca your colleague, your friend kä community kä ŋa̱t kä kan. Ka mi ciɛ ŋɛn kɛɛl. Raan dhɔaru ca näk. Thram ka raan näk kɔn Nuɛri diaal. From west to east, wä näk central. Thram ka raan näk. So te kɔn mi lat ŋa̱t ka Ayod County mi naan ko la humiliation ku kɔn raan humiliate kä raan kɔn ka Nuɛri. A ci na guic. Ku kɔn Salva Kiir la kam nhial kɔn Junub kɛɛliw gua̱a̱th mɛ luk regime. Kɛ kɛn kɔn ɛ nak a ŋa̱c yɛ ca Nuɛri näk ruac na kä South Sudan Nuɛri ca kä genocide. Ruac na lɛ kɔn jamba. Ki ɣöö kua Salva Kiir la kam nhial. Ku just ca jɛ moc kɛ position mi temporary, ci permanent. So kɔn ga Nuɛri diaal. All the element of SPLM ga la ga Nuɛri kɔn ti lɛt ga SPLM. Wuni nɛ itini. Wuni ciɛr kɔn thok Nuɛri. Kɛnɛ ciöt. Kä ro̱o̱diɛn. Cu lɔc kɛnɛ ŋiɛth. Ci kɔn kɛ ciɛr no more. Kɔ lɔc kɛnɛ ŋiɛth kä rac ciɛny. Kä nɛy ti nhɔk yio̱w lo̱cnikiɛn kɛnɛ wuɔ̱thkiɛn mi ci yio̱w jek. Bi ro̱o̱dɛ ciëny bi la ni mɛn näk ciɛ mo̱o̱ri jɛn bi support ɛ jɛn kuɔn lat kɛ gat kɔn lat kɛ jabath. Kɛ uniform ni SPLM. Iluɔth kɛ secretary of SPLM, Peter Lambert. Ci mɛ lat kä Nathir kap jɛ. Kukɛ ben kɛ youth malkä. Ci wä kä Pangak. Ca nyɔk kap jɛ kiɛ lat kɛn jambath kɛ SPLM wi̱i̱. Ɛ what kind you, nɛmɛ ci kɔn nɛmɛ humiliation. Mɛ naan ci kɔn dɛ la ci Nuɛr jɛ SPLM, SPLM. Ti kɔn kɛ cuakä jɛ kɔn ka Nuɛri. SPLM ti kɔn kɛ cuakä jɛ. Ku kɛ tuk näk kɛ ku bi SPLM bɛ thok duel näk kä Junub. Tuɔk kɛ kɔn kä Nuɛr. Tuɔk kɛ ji̱ kɛny. Kɛ SPLM dap jɛ rɛy ji̱ kɛny. Ca tuɔk ni kɛ 84. Jɛn ɛ yieth, jɛn ɛ näk na piny 1984. Ku ko̱r Bill Pampel mëë wi̱c kɛn ji̱ Anyanya 2 kɛ 83. Ko jɛn tukdɛ. And then mi ci ben 83, 84, and then cuɛ ji̱ kɛny cu ka attack kä Longchok County. SPLM ti kɔn kɛ cua̱ yɛ kɔn ka Nuɛri. Ciɛ party mi dee keep alive. Ɛ party mi dee näk ni jɛ dee liw dee duɔth kä history. And then the new party dee rɔɔdɛ jiɛc nhial kä South Sudan. Kɔn Nuɛri ti kɔn kɛ cua̱ SPLM. I know tëëk ni ca addict to SPLM. I̱ piɛth kä SPLM. In the cɔl kɛn ɛ mother of the all party. Not the mother of all party. Ciɛ ca pay cak 83. Mi movement pay cak 1983. What about Anyanya 2? A wun kä Anyanya 1 ɛ tuɔk yɛ. What about the Juba Conference? Where Anyanya 1, Torit Mutiny in 1975, 1955. In the birth of Anyanya 1. So the Juba Conference of 1947 kä Juba. Kɛ kɛn yɛn ɛ tuɔk kɛ wä bi tekɛ South Sudan ba country. Mi lat kɛ Chief Both Diu. Wä bi tekɛ gaat cɛn kɛl. Wi̱i̱ dap a cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. That's the birth of South Sudan, Juba Conference 1947. SPLM ŋa? A criminal, destructive and killer. Ci system gɔaa. Ci gaat Nuäär dee kam nyɛ nhial ku na la humiliate ku kɛn SPLM ja tek kɛn gaat Nuäär ca ci man kiɛ näk te ŋäc kɛn ca ci man kiɛ näk. Kari. Ko ŋi̱th la ra cienyɛ kɛn lɔc. Bi puɔ̱ny ni jal kɛn bi ŋot jal ila Nuäär. And then bi ciöt bi ŋot ko ji̱ Nuäär ba ji̱ guic. Mɛn ni ga̱r ku ci bi cieny. But bi lɔcdu, your attitude kɛ lɔcdu bi rɔ cieny. Bi support ni gua̱a̱ ji̱ yio̱k thi̱n. Bi criminal mi ci nɛ ku nɛk. And then bi salute ni ciaŋ. Bi respect. Just ku ci lat jiäk ti kɛ yio̱w ti nyɔŋ wan. Kumi kɛn lat nɔnɔ. Ba ji̱ woc lat ci yio̱w ti ci bi lat nyɔŋ nɔmɔ. Yio̱w gɔw kä ku ci mɔri cuŋ kɛ kɛɛl. Ci yio̱w dem gɔw kä cuŋ kɛ rɔadu kul cuŋ kɛ kui̱c cɛ näk ci mɔri. How de yio̱w cuŋ? How de riaŋ na ji̱n? Kɔmi dun mi tek UNMISS. Cakɛ jam math ni diaal kakä UNMISS kä Fangak. Every kan rɛy Nuɛri kakä UNMISS. Kä yɛn tëë government ku yɛr president. Kä ŋu ŋuɔt Nuɛri kä UNMISS mi tiɛn government? Ŋu ŋuɔt kɛ na kä UNMISS if you are running a government? Ŋu ŋuɔt na kä UNMISS mi running a government? Ŋu na UNMISS? Nɛmɔ a humiliation mi jiɛ. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn image mi ci kɛn a gɔr. Tha̱a̱ŋ nath mi raan jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci SPLM mi nyɔk support. Never. Ku SPLM cɛ jiɛk ca ŋɔk a tha̱a̱ŋ nath. Ca bi nyɔk support go̱r ni bɛ jiɛn bɛ li̱w ce̱tkɛ ka̱n wä kä Kenya. Mëë ca bɛ destroy. A gat Odinga kɛn gat Jomo Kenyatta. Uhuru kɛnɛ Raila kɛnɛ bi destroy kɛnɛ dɛk. Ram mɔ kɛ farde. Again, the only expectation kä South Sudan ku SPLM mi kɛnɛ li̱w a ba minor political party a ba pɛl jɛ almost ba pɛl. Bɛ thɛ nɛy ti ŋuan ti thi̱n bi duɔ̱n nɛy ti tɔt ti la wä ci ba major party. Again, gɔy South Sudan. Ku this party cɛ traumatize kä cɛ na traumatize. Ku mɛ lɛl ni ciaŋ tëk cɛ rɛ la wä tëk experience kɛ killing, tëk experience kɛ looting. A jɛn wɛy bäkɛ jɛ kɛ buc ku cuäär mɛ ca pay tuɔk ku ci na tek independent. Jɔk jɛ kɛ ni kɛ buc mɛ dan mɛ ti na kɛ mɛ tuɔk SPLM 1983 jɛn gua tuɔk corruption thin. Kɛn the so called MP in tini kɛn ni mɛ dan mi general tini kɛn ni cual kɛ lith mɛ dan ŋa̱c kɛ cuäär bi rɔ moc kɛ ciö di 30 kɛ 100. Bakɔ cɔl bikɛ cɔl ki bi rak diɛn bikɛ cɔl bakɔ kɛp run bi kɔŋ ni kɛ ki yɔ. That's the corruption min bi nak jɛ kɛ buc. Thil kɛ experience kɛ mi gɔaa mi dee wec lat kɛ jɛ, thil kɛ experience kɛ wec di duɔ̱k kual kɛ jɛ. That's why ɛn ram mi ku Salva Kiir praise. Thilɛ value kä community ci ram di na lɛt kɛ cɛ wec dee rial kɛ. Cɛ dee lɛt kɛ county, cɛ dee lɛt kɛ state, cɛ dee lɛt kɛ federal, cɛ dee lɛt kɛ foreign country ambassador. Cɛ dee mi lɛthin ku thil kɛ ŋiɛth mi gɔaa kɛ kui̱ country kɛ. Ti kɛ ŋiɛth kɛ kui̱ cuäär kɛ wec dan yio̱w in wan kual kɛ jɛ. Wec di na näk kɛ jɛ. Wec di community young girl di kɛ lɛli di kɛ womanize. That's the act kä Juba 24/7. That's why South Sudan tëëkɛ juey HIV ku thilɛ government mi lɛ thin. Ci system mi gɔaa. A buar kɔn gaat Nuɛri. Cɛ dee gɔaa ni ciaŋ kuuni nɛ bi Nuɛri bi SPLA wi̱i̱. Ci SPLM ɛ näk Nuɛr kɛ 2013. Ci jɛn SPLM under Salva Kiir ɛ näk ca juɔc raar thin major kɛnɛ diaal cuɔ̱ŋ kɛnɛ ca juɔc raar mɛ dan cikɛ, they are not in Juba. Ku kɛn ci Salva Kiir jɛ na näk. Ku kac kɛ dɔɔr kɛ kui̱c ku nɛ dɔ̱ŋ ci position luth kɛ nɔ dɔ̱ŋ nak Nuɛri. One year later, mëë pal kɛ tha̱a̱ŋ nath. And then cu kɛn luɔc jɔk. Bi yio̱w bi wä jek. Tëë ca tëë ken kɛp kɛ 1 year kɛ 2 year kɛ so kɛ more. A jɛn ti nɛy diaal ti luɔc jɔk. Ko mɛ bi na ko yieth na bi na kɛ objective to goal. Nɛy tin bä ko ca Nuɛri näk. Salva Kiir ba dhil juɔc kɛ ko̱r kɛ nɛy tëë bä ko nɛ nak na ko Juba cɛn go̱o̱r ba nak. Mëë ca lɔ rial kɛ ɣöö ca nɛy diaal go̱o̱r ba yɔt kɛ yɔ ko̱l yɛ kɛ luni jɔk thil i̱ problem. Jɛn ku la lo̱c jɔk kɛɛl kɛɛl bi raan lo̱c jɔk kɛ pek peace tëë kɛ peace ni tha̱a̱ny kam dɛ kɛn Salva Kiir. Mɛmɛ ca bi gut cɛ gut kä Riek Machar. Kɛn diaal loc kɛ jɔk kɛ kui̱ position, cikɛ loc jɔk kun nɛ. Tëëkɛ mal mi wukɛ thi̱n. Dunia loc kɛ system den kɛ tëëkɛ experience how to wee kual kɛ yio̱w. Ku ŋäc kɛn wee kual kɛ yio̱w. Cɛ go̱r bi cieŋ kä buc ku kɛn i̱ duɔth ti kual kɛ yio̱w kɛ wee ŋäc yio̱w kual kɛ yio̱w. That's why na loc jɔk. Nɛy dee di na lɛ ti ŋu. Ci kɛn nɛ kɔn nakä Murle tɔn Murle ŋa mɔc jɛ kɛ mɛ ci Salva Kiir lɛ jɛ kɛɛl kuɛn kua President Salva Kiir mi näk ni gaat Nuɛri. Ku ci position jek nakä tha̱a̱ŋ Nuɛri kui̱ mɛ ci kɛɛr because ti kɛ yio̱w. Gari. Tha̱a̱ŋ na ci kɛn humiliation go̱r kun ba community ba yar. Ɛn ɛ diɔk ɛn ɛ ŋuan. Ɛn ɛ di go̱r jac kiɛn kɛ ca wec Nuɛr di̱i̱n ca dɛmɛn yar. Min ca lät kä Nuɛr kɛ 2013 Salva Kiir thilɛ gua̱a̱m wee thi̱n ca nɔɔk kɛ ciet thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r kɛ thi̱n. Bi Nuɛri nɛy din näkɛ bi kɛn kɛ thiec bi gua̱a̱th ben. Ɛ mi ti̱i̱ kɛ yat a ji̱ Nuɛr ti̱i̱ kɛ näk Nuɛri mɔ ji̱ kɛ yio̱w ko̱o̱r tëë gaat Nuɛr ti ca näk. Between 2014 until now. From 2014 until now. Ti lia̱a̱diɛn jäl kɛ gaat Nuɛr ti ŋa̱c kɛ ti jäl ti la bikɛ wɛth kä kakä South Sudan. Ŋäc naath, ŋäc nɛy naath, name by name. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Mi riäŋ kɛ kui̱ kɛ näk Nuɛr kɛ kɔk naath, lom naath. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Ti diaal ti ni kɛn thuk. Ŋi̱i̱c jɛ power wi̱c muɔ̱ɔ̱n, tëë wi̱c mi tekɛ power la thuk. Mi dan ɛ Soviet Union. British Empire. Mi dan ɛ ŋa mi dan. Germany ben nhial mi dan. Wi̱i̱ diaal super power la kɛn ben nhial bikɛ loc piny. Power la ja tëëkɛ limitation, la tëëkɛ duration. Bi gua̱a̱th ben, bi ben piny. Gɔaa ni power mi ca misuse ni jɛ kiɛ bi na destroy kɛ jɛ. Gɔaa ni power mi kua build up together country. Kɛ lɔc nɛn diaal bɛ jɛny. So ti lat kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ni kɛ nyiŋ puɔ̱c bɛ ben kä raan cäŋ kɛl ku ga wec Nuɔ̱ɔ̱ri di̱i̱t mɛ ca dee riɔ̱ɔ̱r nɛy ti less than 0.5%. Salva Kiir bɛ kɔn former dictator kä South Sudan. Bɛ raan kɔn ŋa̱c wut nɛ, bɛ raan ŋa̱c wut nɛ thuɔk pi̱c duɔr la tëkɛ change. So kɛ wec mi cɛ tekɛ independent ci na ri liɔm. Mi ca wec tuɔk kɛ ko̱r ci thok duël kɛɛliw ca tëë kui̱ kɛɛl. Ɛmɛ wä ciɛny ben kä Salva Kiir juɔc kɛ ko̱r. Ci bi jiɛɛn nɛy lɛr, ci bi jiɛɛn nɛy ku la diaŋ diaŋ kani kä ro̱diɛn. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan bikɛ jiɛɛn jɛ kɛɛl ko̱ ca raan go̱r. Bɛ happen. Riɛm nɛn a näk baŋ innocent people. Ca both piny baŋ jath ba päl jɛ na ti na kɛ mal. Thilɛ jɛ ca ba happen like that. Justice ba thiec kä nɛy ti nak na ti gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ yat ci kuak a youth regime thilɛ forgiveness. Mi jɛ ben kä political kɛ wec na yieth. There is no forgiveness kä criminal mi jɛ na näk. Period. Keep that in mind. Nuɔ̱ɔ̱ri ci wi̱c cuc for life. Kɛ nɛy ti yuɔth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti Nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ ben kä kɛ mi guath ben. Ŋäcni jɛ ku mi ci mi jiɛk la̱t. Ki yuɔth ci kɛ pec ŋi̱i̱c jɛ lɔcdu nɛ min riɛŋ kɛ jɛ ma ku mi gua̱c kɛ jɛ ma ku nɛ jɛ kɛ riɛŋ jɛ kɛ la̱t mi gua̱c ku ku ci mor yɛr. Ŋäcni jɛ ŋa̱c kɛ ji̱. Ɛn ɛ move lɛ di 24/7 kɛ private ŋa̱c kɛ jɛ. Ku ŋi̱i̱c jɛ raan mi ci lät mi jiɛɛk la ti la ca cieŋ inan ca cieŋ kɛ community dun. Ku la ja ŋi̱i̱c ji̱ ba mi lat mi ŋa̱c kɛ jɛ la tëë ram mi ci nɛn ci nɛn dee nɔŋ ciɛ wä la. A jɛn ku la cieŋ la cieŋ kɛ paw paw cieŋ kɛ nan. Ku ŋi̱i̱c kɛn a cik mi jiɛɛk kɛn la. So ti dee al bikɛ thuɔk ci Nuɛr mi cieŋ. Ala ni cuc kɛ wec mi tekɛ riɛm mi di̱i̱t thi̱n kɛ no̱o̱n dɛ. Wec mi ci kɔn dee kɔak thi̱n. Thil lam dee kɔn thiec raan ni go̱o̱r nɛy lat. Lat dan jɔɔc kä rɔɔdɛ. Leadership ti kɔn thi̱n. Cak dee cak kɔn dee ŋak. A ɣöö ca kɔn dhɔŋ. Ɛ nɛy ti thil luɔt ti yɛn nɛy ti nhiam ti thil luɔt. Tin ci Nuɛr moc kɛ buaar ti thil kɛk mi gɔaa. Thuk duël thil kɛ kɛk gɔaa thuk duël kiɛn cikɛ important person. Kɛ wec koci na ben kä wur ni i politic kɛ ni wec cä gɔ̱a̱r. Bi lat mi di̱i̱t wä jiäk koci gɔ̱a̱r. But thil i value kä community kä you are nothing. Kɛ nɛy dɛ kun wä ri dɛ yar koci cikɛ nhiam kɛ na dhɔŋ bi gua̱a̱th ben. Bi nɛy lɛt kɛ riɛm kɛ tëk Nuɛr bikɛ ben. Ku ca raan bi kɔk kɛ yow. Ku ji̱n i̱ la̱t ti thi̱n ti yo̱ bi yo̱ ti ŋuan jek thi̱n kɛ kui̱ kɛ kɔakɛ ji̱ ku mɛn lät ti bi päl cä bi tuɔɔk tha̱a̱ŋ nath. Ci di̱t ni yio̱w ti ŋuan bi kän kä tëëk mi jiɛɛk mi cuc kɛ naath mi ca lät. Di̱t ni min cuc kɛ naath jɛn ba dhil lät tɔ. Mi ran ben kɛ kɔk ji̱ kɛ yio̱w bi expose. Ram mi go̱o̱r dee yiɛn puɔ̱nydɛ kɛn wä dee näk kɛn the criminal. Tin pel development kɛn wä ba wec ba dee kiɛ wä ba wec kɛn kiɛ wä ba wec dee ba. So kä politic ni ciaŋ ni la ben nhial kɛ ni thol wä society. Kɛ cam jiɛ kɛ ji̱ luɔ̱ŋ ji̱ ka̱a̱cni. Kɛ ni la ben nhial. Ku ba mal youth gua̱n tɛɛr ba moc kɛ big power, power ca kam kɛ. Instead of bi kɛn a protect kɛ wec mi gɔaa bi kɛn a youth against their own community. La bikɛ naan nɛ bi ram mi guic kɛ tekɛ buɔ̱m ku jiök kɛ gua̱n ŋa̱t ram ku la kuääriɛn ram mi lɛr ku bɛ lɛl nɛ. Yɛn kul guic ba nɛy buɔ̱m buɔ̱m ba nɛ kɛ gan nuɔri kä nɛ kɛ nɛy thol luɔt. Kiɛ ba kɛ dhiac raar kä South Sudan ca kɛ go̱o̱r ŋa̱k dhiac kɛ raar kɛ gan nuɔri tin thol luɔt ca moc power regime. Ɣöödi mi cuɔl i̱ bay da̱a̱k kä bay ruac. La ja lät nɛy ti thil ŋi̱eth ti thil lɔc. Lɔcdiɛn lɔc yio̱o̱ni, ŋi̱ethdiɛn ŋi̱eth yio̱o̱ni. Bi kɛn youth, bakɛ youth to the maximum. Bakɛ youth alone. Bakɛ ŋa bi kɛn target ɔ. Kɛ nɛy ti tekɛ meaning kä community tin gak system in kuk la moc kɛ power kɛ nɛy ti nak na tɔn. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Bi gua̱a̱th bɛ ben. So yïn mi ti kɛ lɔc Nuäär kä ti kɛ wi̱c Nuäär cu ŋɔaŋ. Cu cuŋ rɛw guic regime bi lat wä jiäk dɔ̱ŋ ba yɛ moc lat mi gɔaa. Kä ji̱n at the same time kä ji̱n bi go̱o̱ri change ko regime a juɔc kɛ ko̱r no. Moc dee kɛ one choice. Whether wut kä Juba kɛn wä bi ji̱n rabol mi ci tekɛ liŋ kä Juba. Ci dee cuɔ̱ŋ rɛw i̱ kui̱c bi win nɔ ta̱a̱ thi̱n bä ni wen ca gɔaa. Buri moc kɛ kui̱ kɛɛl. Mi ku support ni regime bi tekɛ Juba. Mi ji̱ rabol buri moc kɛ pɛk kɛn nhɔk mɔ ci bi cuɔ̱ŋ rɛw. Ko te nɛy di cuŋ rɛw guic dun ruac bi ruac nak social media ci ma ruac ɛmɛ ji̱ kɛn they don't want to talk. Bikɛ biɛt laŋ naŋ kɛ laat bakɛ nööŋ regime. Tin a lat kɛ Nuer community cäŋ kɛ private teleconference bi kɛn kɛ naŋ. Ni la cuŋ rɛw kɛn the worst kä community ku cikɛ nɛy ti tekɛ image mi gɔaa kä society. Thilɛ kɛ lɔc mi gɔaa thilɛ kɛ wi̱c mi gɔaa. Go̱o̱r kɛn gua̱a̱th mi raan duɔ jek thi̱n all the time. So be careful ŋa̱c kɛ ciö nath. Okay, so mɛn dɔ̱diɛn kä kɔn ga Nuɛri kä yɛn ɛ diaal ɛn yɛn kui̱ ti yɛn kɛ mal. Mɛn dɔ̱diɛn, yes, mɛn dɔ̱diɛn yɛn ɛ regime cɛ di de cɛ deploy kä Nathir. A tuk kɛ cäŋ bärɔw kɛnɛ cäŋ bädäk. Ca ja̱ŋ ti nyin ŋuan ca kɛ nööŋ kɛnɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri tin ku regime support. Do you know what happened? Ca tetkiɛn yan ni nööŋ somewhere, ca tetkiɛn yan, ca wäŋ yan, ca wäŋ yan, ca kɛ yan. Kɛ lo̱k kɛn ben kɛ dhol tian cop kɛ run kiɛn 17, 18, 20. Ca tetkiɛn yan kä rɛy nhial, ca wäŋkiɛn ca kɛ kum. Ca kɛ ben, ca nööŋ rɛy, ca nööŋ Nathir. Tok kɛ cäŋ bärɔw kɛnɛ cäŋ bädäk. Ca ni ca Nathir ca moc kɛ dic mi di̱i̱t. Nɛy tɔ nööŋ ca wäŋkiɛn kum. Ca tetkiɛn yan jɔk. Kɛ lo̱k kɛn ben. Lo̱k kɛn ben. So I think better moc kɛ break. I'm gonna do something here. Bä luny jɔk bä kɔn moc kɛ date. Wi̱i̱dan tëë kɛ ko̱r. Here we go. Another one. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. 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 Gat wec bän. Ram kɛl kɛ gat Burcär. Burcär, Burcär. Jɛn a lɔ Nuɛrɛ lip. Pacor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Ki̱i̱rɛ, Ki̱i̱rɛ. Jɛn a Ki̱i̱r Nuɛrɛ lip. Wallah. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Dee la raan. Jɛn a Bul Nuɛrɛ lip. Anɛn ti naath. Tuna lɛ kueth. Yes. Tuna lɛ kueth. True. When. Pär na kueth baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. When. Pär na kueth baŋ. Gat ki dee rɔɔdun kɛ rɔɔdun. Gat ki bi rɔɔdu. Kärɔɔdu. Gat Kiir bi rɔɔdu. Kärɔɔdu. Gat Kiir. Kärɔɔdu. Ram mi lät, ram ci lät, ci kɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛ, bäri na kuɛl ba. One love. Gat Mandɔɔŋ. Yeah. Gat Kiir bi rɔɔdu, kärɔɔdu. Gat Kiir bi rɔɔdu, kärɔɔdu. Gat Kiir, kärɔɔdu. Gat Kiir, kärɔɔdu. Ram mi lät, ram ci lät, ci kɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛ, bäri na kuɛl ba. Laŋ nyaa. Gat Kiir bi rɔɔdu, kärɔɔdu. Gat Kiir cuɔr kua̱rkun lɛ lo̱k. Gat Kiir cuɔr kua̱rkun lɛ lo̱k. Gat Kiir cuɔr kua̱rkun lɛ lo̱k. Gat wi̱i̱ duel. Ram kɛl kɛ gat Bor cär. Bor cär, Bor cär. Ɛn a lɔ Nuɛrɛ. Kua cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ. Jɛn a ki Nuɛrɛ liw. Gat it yakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Laŋ nyaa. Jɛn a Bul Nuɛrɛ liw. Bul Gɔaa. Ti na lɛ kueth. Ti na lɛ kueth. Inɛ ŋuɛn. Bäri na diaal bä baŋ. Ti na lɛ kueth. Ti na lɛ kueth. Inɛ ŋuɛn. All right, kɔn luny jɔk, topic ruac kɔn thin alɔŋ ɛn thiani, ŋäc kɔn ɛ Juba regime cɛ rɔɔd prepare kɛ war. Kɛn rɔɔd prepare kɛ ko̱r, kɛ peace. Cɛ rɔɔd prepare kɛ ko̱r, kɛn rɔɔd rialikä kɛ mal. Mi ŋut kɛ mal, ŋut kɛ niɛn. Nini kɛ cäŋ dee kä nini wäär. Juba regime cɛ rɔɔd prepare kɛ ko̱r. Ci mɛ lar kɛ nyamdan. Kä Nathir ɛ tuk kɛ cäŋ 7 kɛnɛ cäŋ 8. Ci na ben kɛ dee nhial ti di̱t ni kɛ ca muc tin di̱t a deploy thin. Nɛy ni ŋuan kɛ dhol tian ni diɛn kan ti kɛ thin kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri. So kɛ nɛy ni ci ben kɛ Nathir ca kɛ nööŋ kɛ cäŋ 8 kɛnɛ cäŋ 7 kɛnɛ cäŋ 8, wun kɛ cäŋ 9. Ca rep kɛ dec. Do you know why? I̱ wut na kɔr. Kɛ nɛy rɛn kɛ diaal riwdiɛn ca ti rin yan jɔk kɛ jiɛ rɛy nhial kɛ ca wɛŋ kɛn ca kɛ kum. Ku ca kɛ bi ca kan jiök guak wi̱i̱ yɛn thi̱n, kan jiök wi̱i̱ yɛn Nathir. Ku kɛn diɛŋ kan ni dhol ja̱a̱n lo̱k ɛn ko̱r. Ku ro̱l yɛn put na rɛy ruɔ̱k ku kap kɛ kɛ. Ku ba ko̱r kɛn ca kɛ jiök ko̱r bi yɛn na Nuɛri. Tha̱a̱ŋ ni kɛ la ya na thuk mɛ dan. Kɛn a thɛ ma kaal na thuk everywhere Nuɛri yɛn na thuk. Nuɛri ya ko̱r yɛn bi lɔŋ. Kɛn dhol tiɛn kɛn ya nööŋ ti young people ti 17, 18, 20, 21 ni. Ca tetkiɛn ca kɛ yiɛn jiɛ nhial, ca wäŋkiɛn ca kɛ kum ku ca go̱r bi kɛn ŋa̱c gua̱a̱p wä kɛ thi̱n. Min ti dee nhial nyuuri kɛ nɛn jɛ kɛ nɔ ro̱l Nuɛri. So Nathir ca dim ti ca deploy thi̱n. Why? We are at war anytime in a year. South Sudan a time waiting bomb. Kɛn an liw a beginning. Lia ɛn di dɔŋ bɛ gua̱a̱p guut. Bɛ gua̱a̱p guut ɛ ja ben. Min ku kɛn cua̱ŋ kɛn gaat Nuɛɛri kä Pangak, Jambath, lat ni Jambath, SPLM-IO, SPLM Biba, SPLM oyee, kɛ Salva Kiir. Kä ma lat kɛ regime wu kɛ Nuɛɛri bakɛ yuth bikɛ yieth kä rɔ̱diɛn. Kä jɛn a lat kɛ kɛn diɛn kani Nuɛɛri bakɛ yuth bikɛ yieth kä rɔ̱diɛn. Ku jɛn bi tuɔɔk soon. Bi Nuɛɛri bikɛ yieth kä rɔ̱diɛn. Kɛn dhol tian kua luɔ̱ny tɔn nööŋ kɛ rɛy nhial ca tet kɛn yɛn jɔk. Ca kɛ yɛn, ca tet kɛn yɛn, kä ca wäŋ kɛn kum. Ɛ ɣöö nööŋ kɛ ko̱r, ku thok gua̱a̱p ran lo̱w thi̱n ca nööŋ rɛy Nuɛɛri. Mi ji̱n wi̱i̱ kua lo̱du, bi dual ku dɔ̱ŋ ba i̱ wä nɛk Nuɛɛri, bi cu tekɛ kɛm, gua kɛ military base. Ɛ ɣöö di, ɣöö bi na bi yieth. Ɣöö bi na bi yieth. So ji̱n, mi ŋot lɔcdu kɛ ɣöö tëëkɛ mal mi te thi̱n. A da̱a̱ ɣöö dɔ̱ŋ kui̱c mi lɛ rɔɔdɛ kä Juba. Kiɛ kui̱c mi jäl kɛ Riek Machar. You knew nothing mi jäl kɛ Gat Machar. Ca ji̱ moc kɛ mi ciɛ jɛ ɛn information bi wä dɔ̱ŋ a thuɔ̱k. I̱ bi bɛ ɣa̱c ɣöö. You don't know mi lɛ rɔɔdɛ. Ba ji̱ jek la ku support ni SPLM-IO duŋ Riek Machar kä Juba, SPLM Juba. Bu dɔŋ tëëk mi dɔŋ mi ti thin. Ca jɛ lät information what's going on. Ɛ tha̱a̱ŋ diɛn cikɛ realize ku thilɛ mal. Kä mëë dan kɛ nɛy dee ŋuɔ̱ɔ̱k. A nɛy dee kuɔ̱ny kɛ tëk mi ca la thilɛ mal. Ni kɛ tukdɛ. Ku cɛ lar cikɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Any peace deal mi ca tha̱a̱ny kɛ Salva Kiir ɛ fake, ɛ fail. Cɛ bok gɛlɛ. Ku demand la kɛ peace deal ci Salva Kiir kɛ bä nhɔk kɛ nɛɛkɛ. Ku why? Ku kɛn kɛ jɛn a dictator. Jɛn cɛ naan nɛk. Cɛ genocide cɛ commit. Do you think derɛ democracy allow South Sudan? The answer is no. The answer is no. Answer is no. So mi wut kɛ niɛn bi ŋuaŋ bi ker. Mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ nɛy diaal luɔ̱ny kɛ nath rɛt tin. Dholi tiani ca wäŋ yɛn yieen, ca wäŋ yɛn kum, ca moc kɛ bieyni, ca tet yɛn jɔk yɛ nhial. Ɛ ɣöö naŋ kɛ, ŋäc kɛn naŋ kɛ ro̱l Nuääri. Ɛ tha̱a̱ŋ in thuɔ̱k bi jiɛ riɛc nhial. Ɛ tha̱a̱ŋ in rɔ kual gua̱a̱ wan a captain. Ku tha̱a̱ŋ in cakɛ mɛr tëë gua̱a̱ naŋ yɛ training camp. Ɛ tha̱a̱ŋ in cakɛ la̱r kɛ cie mani naŋ ɛ ro̱l Nuääri kun a yiëth. Tha̱a̱ŋ in puɔt nɛy ri ya kɛp ca tet yɛn jɔk ku ci kɛn a ŋa̱c kä ca wäŋ yɛn jakä yiɛn. Ca cuɔr giɛ nhial. Ci bi lɛn kä Nathɛr. Kɛ cäŋ bärɔw kɛn cäŋ bädäk, ɛmɛn cäŋ bäŋuan. So which mean rɛydan kɔn ci kɛn ca muc ca deploy kɛ dec mi di̱i̱t. Ku luk kɛ border an ku ti kɔn border Ethiopia. Luk jɛ ku ci kɔn ca ŋa̱c ji̱ kɛny. They don't like the government. Ki, I mean the regime ku ci government. So ti lat kɛ ro̱diɛn gɔnɛ bikɛ ŋa̱c. Time waiting bomb. Anytime bɛ eruption bɛ tuɔɔk. Kä bi na li̱w nyɔk. Gɔnɛ bi na prepare kɛ everything. Gɔnɛ bi na ready kɛ everything. So ram ŋut kɛ niɛn tëëkɛ bɛ time wee tëëkɛ mal. And then mi go̱o̱r ji̱. Ɛ jɛn ko̱r ji̱ tuɔɔk kui̱ mi jɛ te yɛn pan ŋi̱. Ca dhol kɔn attack ti ŋa̱t yiëë, ti ma yiëë. Cɛ rom already. Kulu ŋuɔ̱n. Ɛŋa bi lɛ ŋuɔ̱t kä social media tëëkɛ mal maladɛ? Ɛŋa? Ɛŋa bi ŋuɔ̱t? Derɛ ram ci kui̱c mi lɛ rɔɔdɛ bi ŋuɔ̱t. Ba ji̱ jiök mal wëë gɔaa. Ram mi ŋäc jɛ thilɛ mal mi wëë gɔaa. Ba ji̱ keep busy, busy kä social media. Bi dɔ̱ŋ tim ni thi̱n. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. So bi ŋa̱c, bi politic bi ŋa̱c. Politic, 99% politic a kac. 1% mi di thok lɔ jɔk thi̱n. That's why kɛ nɛy ti ka̱c ni mal thi̱n, kac ni kac. Ku ram kac kac. Kä cɛ bi luɔc yɛn mɛ kac jɛn wec politic kä. Bi mir kɛ ruaadu. Bi mir kɛ miɛru. Bi mir kɛ miɛru. Thilɛ mal. Teni ko̱r thi̱n. Mi ca dee ku deploy. Ala wä ca na nööŋ kä na thil ca te di nian jɔk. Kä ca wäŋ kin ca kum dhol tian young people under 18. Thɔm din than in 18 and above. Ɛ ɣöö lo̱k kɛn ben ku ŋa̱c ɛ wun a ko̱r ɔ Nuɛri. Lo̱k kɛn ko̱r ɔ Nuɛri. So bi na rɔ näk. Rol wec South Sudan mɛ ŋa̱t dee Nuɛr cuɔt piny ɔ. Ŋa̱ bi ɣɔn nɔ cäŋ jäl kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri bi kɛn ɛ luɔ̱ŋ. Min ci kɔn duɔl lo̱k ni kɛ tuk dee bi guut la ɣöö ni kɛ guut dee. Thil ram dee kɔn ŋak kɛ ko̱r ca kɔn dee kɔk ba kɔk ni ciɛ wi̱diɛn ma jɔr ca bi kɔk. Ku ci kɔn go̱o̱r ni min kɔn cam. Ci kɔn go̱o̱r government ban control. Bi financial bi tekɛ Nuɛr every day. National security bi tekɛ Nuɛr for life. Chief Justice bi tekɛ Nuɛr. We don't ci government dee kɔn te thin like that. Kɛ wec nɛn diaal mɛ yieth kɔn jalaba yieth kɔn ci yieth kɔn kɛ jalaba kɔn Nuɛr yieth ni Junub kɛɛliw kɛ jalaba tuɔk ni dhɔl aŋɛ jɛ kɔw. Kɛn jɛ kɔw jɛ liw ni Nuɛr kɛ ro̱diɛn thin. Jɛ liw kɛ Junub kɛɛliw thin. That's why government nɛn diaal. That's why we are looking for democracy in South Sudan. In South Sudanese, they're looking for democracy. Government by the people. Ɛ jɛn a go̱o̱r kɛ. Constitution by decide. A people shall decide a political party. But decide a constitution called in the definition of the country. President ci definition of the country. Ca raan dee press mi thim mi lätdɛ mi näk ni na mi kual i̱ yio̱w. Ba welcome ti i̱ kuäär. Ca the so-called governor dee welcome kä pan a te din wä kä ciɛ kuany yɛn. Ba appoint on you the so-called president. Ca kan commissioner ca dee welcome pat na ti jɛ ba nyuun nhiam. Ciɛ kuany yɛ kɛ te di ji̱ kan kä. While in fact kua pointing on you, the so-called president. A wä kä state MP ci kuany yɛn. A wä kä national MP ci kuany yɛn. So nɛy tɔni, how dee kä patet? How dee kä patet? How dee kä nyuuth nhiam naath it lat kɛn ŋu? Cikɛ kuany naath. Raan ba ji̱ kuany kɛ election mi ci win, and then ku deserve ku ba ji̱ patet ku ji̱ ki ji̱ ku ci mac naath ci win. Kɛ ri̱th den lat ku den nɛ mɛ nu. Kä dɔ̱ŋ ci thɔn in ci dɔ̱ŋ ci 100%. That's why we're looking for democracy kä South Sudan. Democracy a time and tide wait for no man. Mi jɛn bi kɔn thuk jɛ bi na rɔ näk, na näk rɔ̱diɛn. Ku mi yith kɔn jɛ laba, look on anti-democracy kä country. Thilɛ constitution mi gɔaa. Ruecni tha̱a̱ŋ nath kä nɔth. Yɛn ɛ thuk kɔn. That's why ni mi tha̱a̱ŋ na kɛ tha̱a̱ŋ kɛ peace kä Addis Ababa 1972. Majority kä Nuɛɛr kɛn kɔn ca look. Ɛ jɛn ɛ kua Anyanya Two bi na puɔ̱ŋ 1975 kɛ Bilpam. That's why jɛn the foundation of Bilpam. Go̱r kɔn ŋu change kä South, kä Sudan at the time, kä go̱r ci kɔn go̱r ni unity of Sudan, go̱r kɔn separation. Mi ci kɔn separate kɛ North. Ɣöö kɛ nɛy den run kɛ South Sudan, mi yi̱th kɔn jalaba. Objective diɛn is all about unity of Sudan. Ci kɛn objective diɛn ci kɛn blue, that's why ci kɛn feel good. Ci kɛn let go the way that lɛ, that's why kual kɛ yio̱w. Let kɛ tɛc wi̱i̱ ni go̱o̱l. Tɔ̱ kɛn yio̱w kɛn wi̱i̱ ni go̱o̱l. Thilɛ kɛ future, they don't have, thilɛ kɛ thinking about South Sudan ba bi̱i̱. Ku ci kɛn fight for South Sudan independent. A will of the people during referendum ci na but kɛ separation. Ci kɛn a nhɔk. Nɛy tin thilɛ kɛ intention, they don't have any plan to build the nation. No, cɔl kɛ it's a nation of South Sudan. Is South Sudan a country? Yes, a country, but South Sudan take government? The answer is no. So the only solution mi bi change nööŋ ci peace, a war. People must die, but democracy ku ci cheap, expensive human life must be lost. Bi democracy kulɛ ben kä South Sudan, ci mëë yieth kɔn kɛ jalaba. How many people ci liw? Ji̱ kɔn independent freely? Mëë but kɔn referendum, ci na liw before referendum but. We have lost a lot, a good number of people. So any change ci free. Any demand for any change is not free. Expensive. People must die. That's why South Sudan under Salva Kiir, people must die in good number in order to gain democracy in South Sudan. Ku diɛl kɔn kɛ illiterate, tribalistic dictator. Tribal dictator. Ca dee ben change kɛ peace. Ku thilɛ democracy mi dee a work out under dictatorship. Cɛ dee ma happen like that. That's why we need to fight. Ba nɛy di jiäk ba kɛ joc kɛ ko̱r. So kä kɔn Nuääri, cuanɛ ŋot kɛ ta̱a̱ Nuääri mëëdan ku i̱ dɔ̱ŋ bi kɔn ben gua̱a̱th kɛl kä politic. No. Diël kɔn kɛ nɛ kɔn ti mind diɛn ci kɛ mind Salva Kiir. So mi yuac kɛ mac, ca yuan Salva Kiir mac kärɔ. Ba kɛ dhil yuan mac. Naka Salva Kiir ba kɛ nɛ kɛl kɛ jɛ. So ci kɔn cop kä country mi tekɛ tuany di go̱o̱l. Idea ni kɔn ci kɛ kɛl kä politic. Cäŋ mɛt kɔn kä Nuer community kä politic ci kɔn te bɛ mat. That's why ŋu ben la ko̱r yɛ bi kɔn nɛ kärɔ. Cikɛ nɛ kiɛn yieth. Cikɛ nɛ kiɛn tuany kiɛn kä tekɛ South Sudan. Democracy ci cheap, expensive. So puɔ̱c wi̱i̱du i̱ tëë wi̱c mi dee change kɛ mal. I̱ dee democracy demand dee go̱r when in fact Salva Kiir ji̱n ŋot kɛ power. How dare I allow? Min bi joc ra dare I allow? Min di bi joc ra di allow? No. That's why yɛn nɛy den den i̱ tëë kɛ mal mi te thi̱n tëë ɛŋɔ ca jäl kɛ mal. You don't even know what you're talking about. Thilɛ dictator mi la change kɛ democracy. Ɛ ba puc bi accept. Ci kan ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cɛ ba happen kä South Sudan. Yɛn kul guic Riek Machar ca pel rɛc. Jɛn cɛ jäl lɔ. Cɛ wä gua̱a̱r adiɛn. Te lɛt kɛ diaal te demand yɛ sign te mi lɛt. Ca trap in te gua̱a̱r both in. Kɛ bɛ kɛ wi̱c nath kɛ peace mi te raan mi jɛ bɛ rɛc cɛ thuɔk. Ŋu lɛt ɔ? Bia lɛl biba, biba, ŋu lɛt ɔ? Am ci jäl. Cɛ wä state diɛn. Cɛ jäl kɛ international. Kɛ regional cɛ jäl. Yani mal. Nɛy ni cuŋ kɛ Gatwec Duel. Cuŋ kɛ Gatwec Duel ko ci Riek Machar kɛ ba̱ny piny. Cikɛ cuŋ kɛ Gatwec Duel ko ci kɛn Riek Machar, ci Riek Machar ba̱ny piny. Beny Riek Machar kɛ piny ko ci Riek Machar jɛ give up ci loc kä Juba kɛ fake peace. Mi dan mi peace mi cɛ nhɔk ni mɛ nak mɛ lak ni Gatwec kiɛ nɛy diaal go̱r ko na wä kɛ buɔ̱m. 2016 a ci rɔ loc. Wanɛ kɛ buɔ̱m. Canɛ tekɛ dee dan dee wec. Secure ba dhil arrange. Mi lo̱k Salva Kiir thilɛ peace. Ko mi lo̱k jɛ ba secure ba arrange. And then ba time wek round table for what? Ko go ni kor. Ko cɛ ba allow. Power ba distribute before kɔn wä Juba. Before everything. Ca mɛn dee mɛn näk wec, mɛn dee wec a dee päl. Constitution. Ku ci na dee lɛt kɛ system outdated, the so-called transitional constitution of South Sudan. And outdated. A temporary mi ci gua̱dɛ thuɔ̱k. How they use kɛ jɛn dee wec. Absolute power ca kam ram kɛl. Absolute power ca kam Salva Kiir. Kuanyɛ mayor, I mean, kuanyɛ county commissioner, kuanyɛ governor, kuanyɛ state MP, kuanyɛ national, federal MP. Kɛn diaal kuanyɛ kɛ decree. The so-called presidential decree, a dictatorship. Cɛ gɔaa kɛ South Sudan mi tekɛ 64 plus tribe. Cɛ gɔaa kɛ South Sudan. Where in the world did he dictator expect bɛ tekɛ democracy bi ben wi̱i̱dɛ? Ɛŋa lɛr ji̱ mɛ jiɛk ɔ? Kä Riek Machar cɛ kɔn mislead kɔn Nuɛri. Cɛ kɔn da̱a̱k. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r Nuɛri la yɛr ni jɛ. Bɛ na kulɛ puɔ̱c ki mɛ nhɔkɛ mi lo̱ŋ mi yɛr Nuɛri. Riɛk ci gua̱a̱r dee thɔk ki ca tam dee weth kɛ jɛ. Number of Nuɛr ti buɔ̱m buɔ̱m ci li̱w kɛ nɛmdɛ. Kɛn a go̱o̱r tin jɛ näk. Cikɛ rɔm. Nɛy dee duɔth tɔ̱n te yak yak tɔ ba kam ram mi go̱o̱r demand go̱o̱r kɛ Nuɛri. Thil rat cak ben yuth ɛ nyɔk kɛ Riek Machar. Riɛk ci gua̱a̱r dee thuɔ̱k. Ca tam weth kɛ Riek Machar. Yɛn nɛy diaal ŋot kä ruac ruac kä thɔɔk social media Riek Machar biba ŋu, biba, you don't even know what you're talking about. Ŋäc ŋu. Tëk nɛy di jäl, tëk kɔn nak Riek Machar. Dholi dɔk kɛnɛ ɣaak. Tin ŋa̱c kɛ, mi ŋäc kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. But ji̱n nan dɔk kɛnɛ nan ɣaak. Ba i̱ youth kä social media cä lat ni. Ba i̱ youth na wä ruac ruac kɛ ji̱ mɔ. Bi ci mɔ attack. Ram lo̱k Riɛk bi attack mi ram thok dul ba youth jɛ. Youth kɛ ni ji̱, you don't even know. Ca bi la̱r ji̱ bi miɛɛr kä ruaadu. Mi kac jɛ bɛ ŋuɛŋ ba wä lɔcdu cäŋ kɛr. Politic ɛ kac. Thilɛ thuɔ̱k mi te ji̱ dɛ. Ram mi politician te gua̱n thuɔ̱k la ja nyiɛɛrɛ. Cɛ kɛn a gɔr. Kɛ gua̱n thuɔ̱k la thiec, la duɔ thiec. Lo̱k politician ko politician gua̱n kac kɛ. Cɛ gɔr ba thiec lo̱ŋ. La yiëë da kɛ bɛ wee thilɛ ta̱a̱m ba la jiɛk cɛk ni diɛn. Bɛ ran di, bɛ ji̱ wiee ran ti miir. That's why Riek Machar cɛ like Nuer people. Cieŋ ji̱n thiec la gaŋ jɛn kɛ juaŋ juaŋ. Ci ram dee ciec mɛ ko cɛ la opportunity ni kɛ cɛ luth kɛ gua̱a̱ bɛr cɛ kɛ lɔth. From 1991 until now, buɔ̱m Nuɛr ya kam jɛ. And then cɛ buɔ̱m Nuɛr cɛ cuɔ̱ny. Cɛ cuɔ̱ny Nuɛr yi nak rɔ̱diɛn. Kɛ kɛ kɛl wi̱i̱ leadership kɛɛl. Ɛŋa dee mi ŋuɔ̱t mi tekɛ brain mi dee Riɛk support. But la bɛny na piny. How dee na rɔ kuɔk Riɛk Machar kɛ rundi? No more. Lia ji̱ duɔ, lia ji̱ di̱t kɔn right now. Ci jɛn kɛ wä ci Riɛk cɛ wä ci rɔ mat system. Kuɛ Nuɛr lɛ näk. Cɛ rɔ mat Salva Kiir. Ko jɛn wee kuɛ youth right now ko ba kulɛ te good security, ba kulɛ trust. Ko mi kɛn ɛ lat ba Nuɛr tin lo̱k ɛ government näk. Government diɛn näk. And then they could trust di. Yɛn ɛ kul guic ni ŋuan cɛ näk na attack. In ko years na, mɛ years na kɛ Shuluk, instead of derɛ dee Nuɛr cuɔ̱ŋ kɛɛl ko Shuluk ci mat. Cu puɔth cu attack ni puɔth a rɛy duel. Rɛy Shuluk. Ko ba kul trust back Salva Kiir. Ram mi lɛn damage kɛ Nuer community, cɛ dee, ci na dee luŋ wut ko ba support. Cɛ dee luŋ wut, tham dee luŋ wut ko ba support no more. Nɛmɛ generation dan. Ci generation Riɛk Macar i̱. Mi tëëk ram ŋot kɛ niɛn wi̱i̱ rot dɔ̱ŋ kui̱ 20 years ago, 30 years ago ŋot kɛ kuɛ. Ɛmɛ go̱o̱ri ji̱. Nɛmɛ generation dan. Min ca dui̱r ɛ politician ni kɔn te nhiam. Ciɛ go̱o̱r bi kɔn nyɔk repeat. Wi̱c mi go̱o̱r ci kɔn mi repeat. Ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ new direction. Mi tëëk ram mi di̱i̱t mi cuŋ kɔn. Ci gat bi duel jɛn thil mal kä South Sudan. Guur ni mi lät, lät ni mi ala guur kɔn jɛ kɛ nhɔk kɔn mi lätdɛ. Ɛn a thil confusion mi go̱o̱rkɛ. Ni ɛn a mi kuc support. Kuɔ Salva Kiir support. Thil yɛ different. Can a bä kuc confusion. No more confusion. I̱ bi cuɔ̱ŋ, i̱ bi Riɛk support, and then bi ba i̱ guic nɛnɛ ci Riɛk gi Salva Kiir ci nhɔk, bi attack. What are you talking about? Kɛ puɔ̱ny kɛl Riɛk ci rabol a first vice president of South Sudan. Mi ku support, you are supporting Salva Kiir. There is no way bi Riɛk bi look, bi Riɛk bi support kä look Salva Kiir. Ci cɛ Kiir mɛ alan mɛ dan, ci mɛ ŋic kɔnɛ. Ni mɛ ŋic kɔnɛ, ti la lat kɛ ruɔ̱n wɛri. Mi thɛɛk cuur, ji̱n thɛɛk cuur kä yiö bi cuɛy. Cuur ji̱n ci, ji̱n thɛɛk jɛ, kä bi cuɛy kɛ lo̱ yiö bi yɔɔk thiaŋ kɛ cäŋ däär. Kɛ ji̱n thɛɛk jɛ. Pɛr kɛ wä ji̱n, pɛr kɛ wä nɛ, in nhɔk Riɛk Macar kä lo̱k Salva Kiir. Ji̱ ram a kut Salva, Riɛk Macar support. Jɛ pɛr exactly kɛ wä ci cuur dee thɛɛk kä math kä yiö bi cuɛy. In nhɔk Riɛk Macar lo̱k Salva Kiir. Pɛr kɛ wä nɛ thɛɛk cuur kä math cuɛy. Confusion ca go̱r. President kɛnɛ vice president kɛ kɛl. Riɛk cɛ wä rɛc. Mëë jɛ te lat kä ŋa̱t, transitional constitution ki the so-called constitution of South Sudan. Mi jɛ te lat kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ agree kɛ word nhiam, amɛn lath word. Ku tit mi ci lath duɔ̱ɔ̱r ci ri ŋut cɛ liŋ kɛ ciöt Kuɔth bla bla bla. So Riɛk Macar mi te lath kä so-called transitional constitution of South Sudan. Kiɛ ba use Bible mi ci constitution mi ci gɔaa, cɛ gɔaa ko dee use Bible ko ci luaak Kuɔth ɛn human government. Ɛ wrong ko something mi cɛ dee luɔŋ lɛni. Go ni constitution instead of the fake Bible ko ci constitution. Ɛ wrong. They really use ni constitution ko ci na lɛt kɛ Bible. Ko Bible ci thok kä tha̱a̱ŋ nath. By the way, ci constitution of the country. Ca dee yuɔk kɛ wrong. Something mi cɛ dee luɔŋ lɛni. So mi ci Riɛk te lɛt kä constitution, the so-called constitution of South Sudan. Ɛ ɣöö ca agree kɛ ŋuɔ̱t kɛ diaal tin ca gɔ̱r wääni kɛ diaal. Cɛ nyɔk endorse kä jɛn nɛ kɔn. Jɛn the same constitution nɛ kɔn. Min ci absolute power cɛ kam Salva Kiir jɛn nɛk Nuɛri. Ca kɔn single out kɛ duŋ South Sudan ci duŋ Nuɛri. Riɛk Macar ca lo̱k ni yɛ Nuɛr, lo̱k ni Nuɛri. Thilɛ community mi di̱i̱t mi cikɛ Nuɛr, mi tekɛ good fighter, nɛy di brave, ti di yar wut kɛl, wut kɛl, ram kɛl. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Okay, cɛ dee tuɔɔk. So bä kɔn a moc kɛ mi̱th yɔ bä lɛ luny jɔk. So la dia moc ɣalɛ jɛ, that's why ɛn wum la keny. So kɔn moc jɛ music. Ɛ lɔcdä täämɛ kɛ ram in bi jɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔdɛ kädi ɣän go̱o̱ri jɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit. Ɣän dämuɔɔr run ni Samuel Gai Tut Can. Kɛ ŋa̱c yɛn diaal. Gua̱a̱th ni diaal tin te yɛn thi̱n. Tääti tɛth lɔcdä kɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit thil mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Bä nyuɔ̱th ni ɣöö bi yɛn di̱t liŋ kä bia liŋ kɛ jɔwdä täämɛ. Ɛnɔ. All right, ci kɔn luny jɔk, cɛ gɔaa lo̱ŋ, mi tɛm go̱r ben i̱ yɔ, cin mɛ cɛ liŋ cɛ jɛ pin dɔn, diri bi cu nɛn mi ti kɛ tam, ŋa̱ yɛ ŋuɔt ɛ weekday, kɛn na weekend mi kula ni dial kula lɔr kɛ jɛ. So, ɛn mɛ la dee thiani kɛ ti nyin ŋuan, kä mɛn nhiam, kui̱ku ɛn regime cɛ dee cɛ deploy kä Nathir, kɛ cäŋ a 8, cäŋ 7, cäŋ 8, kɛ mɛn cäŋ a 9. Ni di ca nööŋ kɛ riɛn nhial riwdiɛn ca waŋ kɛn yɛn, kä ca tet kɛn yɛn. Ku tha̱a̱ŋ yɛn lo̱k ben rol Nuɛri. Ŋäc kɛn da̱ŋ na rol Nuɛri. So ca go̱r bikɛ location bikɛ na ŋa̱c. Nɛn da tet kɛ yɛn jɔk ku ci ba kulɛ bikɛn jal move ti riɛn nhial. So yɛn ci tuɔɔk cäŋ 7, cäŋ 8, mɛn cäŋ 9 ca na ca deploy kä Nathir dic mi di̱i̱t. So regime ca preparation ku bɛ yiëët kɛ kɔn. Ku Mɛ wä kɛ Riek Machar ciɛ peace. So cɛ wä empower ni Salva Kiir. Therefore kɛ nɛɛkɛ kɛn yieth kɛ kɔn i̱ lo̱k i̱ mal ku ɛ fake. So ɛn kut bi ca puɔth a bi duel ca attack. So mu korum ɛn Salva Kiir rɛ attack kɛn kor kɛl ku mi lɛt kɛn ba ɛnɔ bi kui̱ jɛ kɛn ra bol diaal banɛ kɛ remove kɛ buɔ̱m kä South Sudan. Mi go̱r kɔn ma kɔn liŋ juey mɔ. We have to remove them by force. That's why kana deploy kana thɛr kä guɛcɛ rɛy ji̱ kɛny ɛ key point mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn go̱r kɛn lose. Kä ŋi̱i̱c kɛn wun ɛ bi korum di bi di̱i̱t thin. The message ki min the mission lɛt kɛn wun bi ra bul ba remove. Bɛ jɛn bi tuɔɔk. Te kɔ̱kiɛn bä ti ca ŋäc di dɔp tuɔɔk ku na di ji̱ nyi rɔ kɛ rɔadɛ. Kɛ nɛy di wä kɛ peace mi guic Gat Machar anytime they watch. If you don't know, anytime they watch. Ku ca ŋäc thilɛ power. Ala wä ca ti ŋuan ca lat. Anytime they watch. Ca ciek they watch. Ci ca Salva Kiir ca nɛɛk la thin tin nhɔkɛ. So mi nööŋ kɛ diec rol Nuɛri. Anytime they watch. But wic kɛ nɔ dɔŋ bi Nuɛri nyieny ku ca Riek Machar watch. Cɛ bi tuɔɔk nyɔk. Nɛy dee bi yiith ku ca Riek Machar watch kɛ nɛy dee tekɛ social media. Kɛ nɛy dee ni kɛ dee ti piny ti mi kɔtɛr ku Riek mi watch jɛ. Ɛmɛ go̱o̱ri jɛ ku part of the government. Thil Nuɛri di ba nyɔk näk kɛ niɛm dee ku ba support. Cɛ thuɔ̱k. Ku ca dee support kɛ min ti thil kɔm. Min ti kɔm na jek bɛ disappear bɛ na par wec. Ɛŋa bi ŋot kɛ bɛ Riek Machar support. We don't want to repeat same mistake again. I think tak allergy wala what? Ɛn wum na kenya yo, sorry. So nɔmɔ jɛn lat rɔ, jɛn lat rɔ de. Min dɔ diɛn dɔŋ de ma thin. Bɛ nyɔ lat cik mɛ lat kɛ last week. Kɔn mɛ te kɔn kä social media tëëkɛ ni lat confusion ti ŋäc cɛn mɛ lät kɛnɛ. But youth kɛn tha̱a̱ŋ nath kä community kɔ̱kiɛn ko̱r ni bi message den bɛ lät through ni kɔ̱kiɛn not cikɛ kɛn. Dholi dɔk kɛn dholi dɔk cikɛ dɔk diaal kɛn dholi aŋ ni. Tëëkɛ kä social media ko̱r ni kukɛ tek support. Whether tekɛ Nuer community bi kɛn bi ram bi kɛn support, bi kɛn support ni politics, bi kɛn support ni community. Ɛn ni ram bi ku Riek Machar support bi kɛn dhil support bi kɛ cuŋ a jɛ whether te an wecdä diɛn bɛ ram mi cuŋ rɔɔdɛ kä US la kuäär mi go̱o̱r ku Nuer community ku Riek support bi kɛn dhil support. Support tekɛ dhɔl dɔk. Nɛy tɛn tekɛ thi̱n ŋäc kɔn Cuɔl Machar Gai Dɛŋ, ŋäc kɔn Ran Lel, so ŋäc kɔn Kuan Malual, ŋäc kɔn wut mi cɔali David Karkek, kä ŋäc kɔn ram kɛn kä cuɛt la thi̱n Kenya jeny la ci wä lɛlɛ ram kɛl. Kɛ nɛy tɔni kɛ dholi ɣa̱a̱ŋni ŋuan dɔk kä kɛ ti ɣa̱a̱k thi̱n ba ŋuan dɔk. So mɛ lät kɛn kä social media kɛ lät kɛn ni division within ji̱ Kenya alone. Lat kɛ division within ji̱ Keny. Kua ji̱ Keny tin mi kui̱c mi lɛ rɔɔdɛ kua kɛ lɛ youth ɛ kɛn. Particularly men. Kɛ mɛn dhin wuni. Kɛn thaŋ wuni ŋuan mɛn. Kua kɛ lɛ youth ɛ kɛn. Thilɛ ciekdiɛn. Nyɛ dɔk mi cɛ mi nɛn kä social media kɛ nyɛ ɣa̱a̱ŋ ni mi kuoth Riek Machar ku Riek yɛ fail kanɛ mi nɛn. Duniɛn biɛt. So cikɛ dɔk diaal kä cikɛ ɣa̱a̱k diaal tin la tɔtɔni kɛn yɛ ciöt kɛn ti a mɛn tin. All right. So kɛn yɛ mi tekɛ social media, cikɛ tekɛ social media kun nɛ lɛt kɛ Nuer community. Tekɛ social media kɛ kui̱ kun nɛ ku kɛn support ram mi ku Riek Machar support. Ɛn ni kɛn riwdin diaal di kɛn an friend. Ku cɛ mɛ guac kɛ Riek ku Riek wä Juba. I'm not going to Juba. Personal ɛn ji̱ kɛn an friend kɛn diaal. Kɔm a gɔŋ. Ji̱ kɛn an friend. I don't even mind. Why? Ku kɛn kim ni ram mi ku Riek support. Ram mi kɛ Riek Machar support ti kɛn keep. Mi lɛt kɛn confusion. Ku kɛn kuna kana la blind fool. Ŋäc mi lɛ rɔɔdɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ ku thilɛ peace ŋäc kɛn, but ti kɛn la nɛn te social media kuna attack ni ji̱ kɛn ku ji̱ kɛn te ni ku Riek Machar ku ji̱ kɛn fail, no, cia fail, cia na kɔk. Wal in fact ji̱ na kɔk ji̱ wä ji̱. Kɛn i̱ dee ba ɛ kit kɛ riet dɔ̱ŋ tha bi ŋuak lɔcdiɛn. Ku min bi kɔn liŋ a jɛ ciɛ kuɔth ni understanding di min ku support. Ji̱n min ku support ku understand. Ni ji̱ meaning dɛ. Gɔ̱a̱n bi duɔl liŋ. Cieŋ bi raan guac kɛ ma lat mɛ up to you. But ni ni yɛ wur nɛ, ti diaal bikɛ thuɔ̱k bi cieŋ doth la cieŋ. Politic mi nyan nyan. Ci mëë kui̱c kɔn ɛ ɣöö di Salva Kiir Taban kɛ Riɛk dee kɛ te kɛɛl. Kɛ kɛ yɛ nak kɔn. Mi ci ko̱r tuɔɔk kɛ. Mi nyan nyan ben ci lo̱c jɔk. And then ci tha̱a̱ŋ nath wä nöp thilɛ mal wä nɛy thi̱n ma jɔɔr kɛ Nuɛɛr. That's why Gatwec Dual cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ. And then ci ni ŋuan cuɔ̱ŋ Gatwec Dual ku mi lätdɛ jɛn nhɔk ɛ Nuɛɛri ca nhɔk ni puɔ̱ny nath Gatwec Dual. Ku cuɔ̱ŋ objective mi gɔ̱r mi nhɔk ɛ Nuɛɛri. Mi go̱r kɔn peace deal kɛ Salva Kiir. And then number one, mi di̱t ni jɛn security ba arrange, the root cause of the conflict ba lat. Go̱r kɔn new draft constitution mi na lɛt kɛ jɛ ci na lɛt kɛ transitional outdated constitution of South Sudan. Diɔk te mi ca kɛ go̱r thilɛ mal mi go̱r. Ca dee tha̱a̱c ni mal puɔth ti jɛn ku ti ni la nhɔk ni mal mi ku just ku bi na wä thin ku bä la reject. Ci jɛn go̱r kɛ. What about ni kɔn ya näk? Ca yu pär wec ku kɔn puɔth ti jɛn. What about the ŋuɔ̱t jiɛɛk dee wecɛ? Ŋu ca wecɛ? Bi na ku mat kɛ Salva Kiir. Ba power ba distribute, bi state cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ, bi county cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ, bi federal cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ, bi state cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ. Wi̱i̱ a lɛl lɔnɔ. Mi lo̱k Salva Kiir wi̱i̱ biɛn go̱o̱n ko̱r. Kum mi la naath mat. Wu tëëkɛ new change mi ca change. Riɛk Machar kä pi̱n kɛ ti mi thim la ra change ɛn kɛl. La movement create bɛ loc kä mëë cɛ lo̱k. How many movement cɛ create? Mini kɛ kuɛn. SPLM United. SIM, SPDF, SPLM-IO. That's a lot. From John Garang to Salva Kiir. La loc yɛ mɛ lo̱k. So ɛmɛ latdɛ kɛ kui̱ dɔ̱ŋ ti te social media cikɛ dɔ̱ŋ diaal ca thok duël dɔ̱ŋ di̱i̱r nya dee bap. Mɛn ɣaak bä thok duël di̱i̱r nya dee bap kɛ certain people te ciöt kɛn cɛ kɛ mention kɛn mɛn kiɛn te thin bä cikɛ mɛn kiɛn diaal. They support you, they like you, ku Riɛk support. Soon ci rɔɔdɛ change ku Riɛk Machar ci criticize ji̱n gua̱n tɛɛr. Ba yi moc kɛ ti impossible thing ci fact ca yi kɔk kɛ yio̱w. La ma lar kɛ ca kɔk kɛ yio̱w. Kɔk kɛ yio̱w. Yio̱w South Sudan ɛn guic kɛ picture ɛn kan mi thiap. Kä thilɛ intention kɛ dee kɛ Juba. Thilɛ intention thilɛ mi dee naŋ thin. Never. So kä nɛy tini yar kɛ Nuer community. Kɛ nɛy jɛ mention. Ci kɛn thilɛ kɛ interest kɛ ɣöö dee kɛ Nuer community rɛ gɔaa. Only interest diɛn ram mi kun Riɛk Machar support ci mi ku kɛn cuɔ̱ŋ ga̱c cɔk cɔk kɛn kuany mɛ dan. La kuɛ represent Riɛk Machar ku cɛ ŋu la Nuer community. Ɛ former Nuer community chairman. Min ci kɛn kuany bɛ represent Riɛk Machar. Ku ci Riɛk Machar la mi wi̱i̱ woc. Wa Riɛk mi wa ga̱c woc bi nyiŋ jiɛɛk. That's why ci dɔk kɛn tha̱a̱ŋ dɔŋ tha̱a̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛ ga̱c cɔk cɔk kɛ dɔk kuany. Somewhere kä Minnesota kɛ Omaha. Kuɛ represent Juba IO Riɛk Machar. Thilɛ Nuer community kuɛ represent mi lät kɛn party kɛ dinner. Ɛ dinner Juba IO. Ci symbol of Nuer community. Ram lo̱k liɛŋdɛ ɛmɛ go̱o̱ri ji̱ kä bi liŋ la dɛmɛ thuɔk. Thilɛ Nuer community ba nyɔk politicize any politician whether kɛ rɛy duel. Cɛ ba pɛn nyɔk. Nuer community bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ ba da̱a̱k kɛn politic. Thilɛ ram dee, thilɛ Nuer community bi yio̱w nyɔk duec la Nuer community system chapter di bi yio̱w duec to any political party. No. Representative tin ku panel support bi yio̱w kɛn pol. Bikɛ pol nɛ diaal tin ku political panel support. Nuer community chapter di kɛn leadership dee thilɛ yio̱w dee thol kɛn ti ba kam political party. Cɛ ba tuɔɔk nyɔk kä United States. In particular cɛ ba pɛn nyɔk. Ti kɔn kɛ ti diɛl kɔn kä United States ti kɔn gaat kɔn ti ca yan nak ro̱o̱diɛn nak ni ŋuan ni te ni cuc dee luɔk. Mëë dan ti kɔn yio̱w ti ŋuan thol jiɛ jiɛm ni kɔn luɔk ɛ jɛn rɔl kɔn tam ci kɛn kɔn ca kuɛn mɛn. Ci than in defect ɛ yio̱w ti kɔn kam kɛ ci wä Salva Kiir. Mëë dan ti kɔn yio̱w ti ŋuan thol mëë dan cieŋ ma cɛ rɛŋ ma ca jɛ wä naŋ cɛ wä naŋ ɛ Juba. Ŋa̱t diɛl ci ben a ci lɛw cäŋ kɛn a yio̱w bi thol mëë dan. Cɛ riŋ kɛ cɛ wä Juba. La kɔn yio̱w thol mëë yieth na mëë dan ko tëkɛ mec di ba wä rial kä. Kac ni kac ba kuɛn mɛn kɛn wä bi rɔ moc kɛ business. Cɛ bi tuɔɔk nyɔk Nuer community directly leadership chapter Nueri ite youth bi thol movement. Only chapter mi duŋ political Nuer dɔn bi yio̱w kɛn thol. Thilɛ Nuer community ba nyɔk thol bi yio̱w thol through any movement. Only a chapter mi Nuer thin Through that leadership bikɛ yio̱w kɛn thol direct to that chapter. Kɛ movement tekɛ South Sudan. Dɔ̱r community cam nyɔk politicize. Ko ji̱n di den ci kɛn ga̱a̱c cɔk kuany, cɔk kuany. Ku bɛ Riek Machar kam nhial. That is a political is good. But thilɛ ga̱a̱c cɔk cɔk bi rɔ cuŋ kä US ɛn kuɛ Nuɛri. Cɛ bi tuɔɔk. Wan nɛ jɛ kä banɛ yɛ wan. Mi go̱o̱r kɔn ban Nuɛri community, ban, mi go̱o̱r ci kɔn thuɔk go̱o̱r. At this time, banɛ wä puɔ̱ɔ̱rkä. Kiɛ wä kɔn piny muɔ̱ɔ̱n, wä kɔn kɛ cuec, kiɛ wä kɔn kɛ cam. Banɛ riɔk Nuɛri community mi ci kɔn thuɔk go̱o̱r. Kɛ thuɔk ca lat kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ gua̱a̱th bɛr ca thuɔk ca go̱o̱r. So jɛn rɔl kɔn kɛ ni diaal ku Nuɛr community liŋ kä politic ca go̱o̱r nyɔk. Nuɛr community kɛn politic bakɛ separate. Kuɛ Nuɛri cɛ Nuɛr community politicize. Mi wee politicize ba kick out. Thil yu Nuɛr duɔl kɛ ba kam chapter ŋa̱t movement. No. Ɛn yio̱o̱kä mi ca kam Nuɛr community ca go̱r, cɛn go̱r ba kä youth ba jak movement. Ɛn movement kä support ba yio̱o̱k thol go̱l kä la yio̱o̱kä ku ɛ duŋ movement, ɛ national movement duŋ South Sudan. A jɛn wee bi kɔn lɛt kɛ jɛ. Ku Riek Machar jɛ Nuɛr community cɛ yɛr ni kä Africa cɛ bi yɛr kä West. Mi yieth kɔn mi näk na rɔ tam ci jɛn politic de. Thɔɔl Nuɛri kɛ mat ko la nhɔk ni objective mi jiɛɛk mi dääk Nuɛri. Yɛn dhol a kɛ tɔni kɛn dɔk kɛ tɔni. Cikɛ yɛn diaal, cikɛ dɔk diaal, cikɛ diaal. Nɛy di ciöt kɛn mention. Ka bɛ rɔdun cuɔ̱ŋ. Nuer community ciɛ Riek Machar. Symbol of Nuer community ciɛ Riek Machar. Riek Machar ka lo̱k Nuɛri. Lo̱k rɛ Nuɛri. Nuɛri cikɛ rɛ kuɔk Riek Machar mi lo̱kɛ. Ci na thuɔk kɔɔrɛ. Ku ko bi na kuɔk Riek Machar ca thuɔk thɔn na. Ɛ time ko bi na focus kä ma dee kɔn ko jɛn. Ca kam buɔ̱m Nuɛri, ca kam general Nuɛri buɔ̱m buɔ̱m ci li̱w kɛ da̱a̱ndɛ. Thilɛ kɛn ca sheep. Ko ni diaal tekɛ politic ti lo̱k ɛ Riek kɛ ni lɛt kɛ Riek kɛɛl ni kɛ Bush kɛ general kɛɛl kɛ captain kɛɛl kɛ politician kɛɛl. 90% of those people ci kɛn a go̱r. Do you think ni diaal tɔn dee tekɛ duer, dee tekɛ cuɔ? Yɛn dhol dɔk kɛ nan dhol a rin cɛ mention. Stop political kä Nuer community. Kac kua kap cuɔ̱ŋ. Cia Nuer community nhɔk kun ne kɛ ni mɔ Riek Machar. Kanu kɛ yɛn Nuɛri bia Nuer community support. Ram mi ci Riek Machar support bia dhil support ko lɛn Nuer community. Mi wi̱i̱ yɛn ben Nuer community ko ne ben Nuer community ko ram Riek Machar mi ci Riek Machar support. Mi ci Riek Machar support ba ben Nuer community support. Ca gɔaa. Stop political kä social media. Cia nhɔŋ ni de ku dɔŋ cuŋ kɛ ku Riek support, ji̱ kɛc ni ku Riek support. Youth yɛn ni kɛ. Cia nhɔŋ ni kɛ, youth yɛn ni kɛ. Lɛ ni political. So yɛn ji̱ kɛc ŋɛ dɔn ki mɛn kɔ, ki nyɛ mari, kɛ dɛ mari. Ma guic jɛ kɛ waŋ la guic naath. Politic gɔ̱a̱r bran ŋa̱c. Di ni yuɔth kɛ ni naath, ti kɛn, ti thɛm thuɔk lɛt kɛn. Ci kɛn te nhɔŋ ram ku Riek Machar support. Bikɛ cuŋ again ram ku Nuer community support. Stop that. Yeah. Tak guath aro kiɛ diɔk ya ma yok, welcome back. Tak guath aro kiɛ guath daŋ diɔk. So this time, the Nuer community ma nyɛ use Riek Machar. We done with Riek. Cɛ ni ŋuan na, we give him power. Wi̱c muɔ̱n South Sudan mi jɛl kɛ Nuer, mi ti kɛ, mi bi kɛ Nuer community, go̱o̱r nuŋu. A blessing. Mi ji̱n politician, go̱o̱r nuŋu. Tëëkɛ thuk duëli kiɛ politician ti ca an, dun ca an go̱o̱r ca cak lan Nuer. Dee kuäär South Sudan dee jek. Buɔ̱m mi tekɛ kɔn. Ci Riek ɛ cony. Ɛŋa ŋot ci guic ɔ. Mi yi̱n a thuk duël mi ci politic de. Mi thuk Nuɛri ɛ politic de. Ram mi la lät ko̱n nɛ bɛ raan ciök bɛ na jiök wä ruac kɛ nɛy ti ɣa̱l ti kuac kɛ ŋu ti kuac kɛ politic. I̱ ŋak ki ca kɔk ɛ yio̱w. Bɛ wä la bä ruac kɛ ji̱ wec ŋak ca kɔk ɛ yio̱w. Ko ji̱ la lät dɛ. Bia cu pua̱a̱r, wow, ci nɛy liŋ riɛk kɛ thuɔ̱k kɛ piny. Bia cu lɛt kuɔn ni yɛn gatdun mɔ. Kiɛ mi ciɛ go̱o̱r bia näk bia juɔ̱c raar. Ɛ jɛn wee ku Riek Machar Nuer community destroy kɛ jɛ. Ɛ danger kä kɔn. Ɛŋu ti raan kɛ community mi kuɔ support? Why? Kɔn ɛ diaal teni ŋa kɛ Riek support? Ko Nuäär ca support kɔn diaal. Ram mi ku disagree kɛ Riek ɣöö ci Riek cɛ principle cɛ bany piny min cuŋ Nuääri cɛ support. Ram thil sympathy kɛ mi ci tuɔk cɛ lät kɛ Nuäär community cɛ ŋa ni cɛ kɛl bä wiɛ wɛ Nuäär yɛ thuk kɛ daandɛ kɛn ɛmɛ lat, kɛn ɛmɛ lat. Genocide ci liŋ Riek Machar cɛ meri bin. Oh, ci kɔn luny jɔk, gua̱th tɔ dan ci internet ca thiŋ te bak de ca cun te gat ci do cun gua̱th mi. Ci internet jɔk de gɛk. So sorry for that. So ci kɔn luny live right now. Thank you ku Kenny Jane, and thank you ku nene ci cheer. And wala rɛy kɔn ku thok nath kɛ a lot of good topic ti ca highlight along. Mɛ la dee kɛ nhiam the real topic dɔŋ yɛn cɛ gɔrɔ, ci guic ɛ guamɛ kɛ studio. Ɛ wu nɛnɛ, kä Wulaŋ ti kɛ gaat da̱ŋ rɛw ti ci liw ti nyier ti kɛ ni jäl kɛ bööt. Ala wu nɛ ci kɛn gaat ti kɛn kɛ käp thok yiër kɛn cuɔt naŋ kɛn naŋ kɛ piny, kɛ piny yiër. And then kɛ kɔn mi nini ci kɛn kɛ ja pɛl nyɔk, which mean guic in gat dan. Ca point of yien kɛ mi ci kɛ ŋa̱t mi tɔc. I don't know what is this. Let me make sure cɛ nɔŋ nyɔk. Ca point of yien kɛ mi ci mi yɛn dee ja yien a gat nyal. Kä Wulaŋ County, lo ni jäl kɛ but. So mi dan ci dan thiec mi dan kɛ wun nɛ ca puɔ̱ny kɛ nɛn. That's the good question. Jɛn te kɔn thiec mi dan kɛ ram mi dɔŋ ruac nɛ. Kɛnɛ cɛ jɛ gɔn evidence ba kɔlɔ ŋa̱c what kind of bird ca kɛ nɛn cikɛ buɔ̱ny kä tekɛ di. So very sad. Gua̱th mi kä Wulaŋ County. Kɛ rɔn kɔn ji̱ kɛny. Ci mɛ lar kɛ nhiam dan wuni, na riɛbɛ tiɛk ni ji̱ ŋuan ti ben ti criminality bi go̱r kɛ rɛc, go̱r kɛ dam ni, go̱r kɛ ti ji̱ ŋuan, go̱r ba bi na bi go̱r kɛ pua̱ny na bä, go̱r bi kɛ cuɔ̱ŋ pua̱ny na kɛn bi kan kɛ ji̱n business ci ciɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wuni ni guam liw na thin kɛ wec mi thil government ni ciaŋ bi ni di criminal bi kɛ ben kɛ ba na bi nɛk kɛ bi kɛ cuŋ pua̱ny na bi kɛn bi naŋ. That's making money, they're making business, all right? Business right now ba na nɛk. So gonna be kɔn cieŋ protect kɛ ŋa̱ni jäl yiëë tɔni kɛ ŋa̱ni ni ti ca ŋäc ba kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ba kɛ yiɛn ba detain. Mi cikɛ nɛ kɔn whether ram mi teti mi ci Nuɛr jäl kɛ bi ca ŋäc, ba dhil stop ba detain. Ba search in bi dee reason bikɛ jɛ ca allow tëëkɛ warɛga documentation. Cɛ go̱r bi raan jäl baŋ wi̱n ɛn kiɛn. Documentation ba ŋa̱c ti how long bɛ ben guɔth mɛ. Ko jɛn wɛl hɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko ni raan jɛ ben kɛ area dun ram tëëdi ŋun ŋɔm. So dee ba yiɛn right away ba lɔ luk judge. Ko bɛ illegal kä country ca go̱r. Criminal ci ben kä lɛndan kɛ dut go̱r. Bä loc kä topic da. So nɛmɛ jɛn topic nɛmɛ loŋ min din jɛn min lɛ min dee lar kɔn jɛn cia nɛn wur nɛ regime cɛ deploy kä Nathir kä nɛy di ca nööŋ kɛ ri nhial ca riwdiɛn ca tetkiɛn yɛn kä ca wäŋkɛn ca kɛ kum. Ŋuan dhol tian teenager loŋ young people. Ca kɛ nööŋ, ti according to the news ca liŋ ti Nuɛri thin bä ko kɛ part of regime. Ala wo ca kɛ deploy kɛ Nathir ko we don't know regime ko duɔ deploy. Tëk ti ŋuan ti dɔŋ kɔn ŋa̱c wo regime cɛ dali kä wun nɛ, kua puc ji̱ East Africa tin ku Salva Kiir support mi go̱o̱r bi win. Guan rap bol bi kɛ juɔc raar kɛ ko̱r kä South Sudan. You have to do that, Mister President. Jiök yɛ kuäär Uganda, jiök yɛ kuäär Kenya. Mɛn wi̱i̱ käkiɛn. You need to defeat rebel. So kɛ riɛk kɛn Salva Kiir jiök mat kɛɛl ko bi cit kɛn bi kɛn kɛɛl out. Dɔ diɛn dɔŋ mɛn mɛ lɛt kɛ piny. Salva Kiir la ja go̱o̱r bɛ riɛk woc. Kuɛl dual ku la ja jiök ŋuɔ̱t jiök ni mi wi̱i̱ rɛ woc rɛ ŋuɔ̱t cuŋ Nuɛr mi wi̱i̱ rɛ woc bi na yieth. Alo bi yieth kɛ naath. So be careful kɛ wi̱i̱ rɛ ŋuɔ̱t ca Nuɛr kɛ nɛy jiɛk. They will pay you. Kuɛl gui̱n wur nɛ, bɛ deploy. Wi̱i̱ jɛ tëëk start Nuɛr bi cuŋ jɛ kɛɛl kɛ mi wi̱i̱ rɛ woc dɔŋ ci na bi yieth. That's the hot, nɛmɛ jɛn number one priority. Jɛn the min ŋa̱ckɛ min the leading incident dɔŋ bɛ happen. Like that, dɔŋ de wɛn riak. Bɛ kul guic ko dɔŋ de na yieth, yo de Nuɛri yieth rodiɛn. Ko ne bɛ luɔny tɔn bi ka Nuɛri ko bi ko yieth rodiɛn. Jɛn go̱r kɛn bi Nuɛri yieth rodiɛn. So Sudan anytime bi tek eruption mi di bi na yieth nyɔk. Kur major war kɛn yieth is coming soon kä South Sudan. So be ready. Kä kɔn kä media, mi ruac naath cɛ go̱r ba na moc kɛ confusion. Ɛn takɛ mi ca takɛ, I think takɛ allergy something. Cɛn bä jɛ yɛn dɛ bä cɔw cɛn bä wum dɛ keny kɛ social media. So cɛ wi̱i̱ ta̱a̱ ŋɔŋ ŋɔŋ. Ɛn min de mi lar jɛ nɛ kä social media cɛ go̱o̱p na ti. Cɛ da rɔ loc. Okay, cɛ loc jɔk. Cɛ go̱o̱p na ti confusion. Gɔndu bi na right direction. So kɛn diaal ku regime support. Gɔndu kɛ right bi right kɛ thok kɛl. Kum ku tek support, you are supporting Salva Kiir. Mi ku Salva Kiir support, you are supporting Riek Machar. Kɛ puɔ̱ny kɛl. Ku ka Juba kɛn däk piny. Kä media right kɛ go̱o̱l i̱ ci kɛn tek kɛ system kɛl. Kɛ system kɛl ku kɛn kuat ni ti kä Juba mi kɛ system kɛl. And then puɔ̱nykun bä kɛ yɛn system kɛl. Thil different. Yɛn puɔ̱ny kɛl. Ci Riek dee lo̱k kä nhɔk Salva Kiir, ci Salva Kiir dee lo̱k kä nhɔk Riek. Okay? Ci Salva Kiir dee nhɔk lo̱k Riek. So cɛ gɔaa. Puɔ̱ny kɛl. Nɔmɔ jɛn bi kɔn ŋa̱c. Cɛ go̱o̱p na te confusion, gɔndɔ wee lɛt kɛ system jɛn mi na wee jɛ mɔ. Rebel kɛn tekɛ right ko bikɛ regime, bikɛn challenge. Mi ji̱ rebel minded ti ji̱n part of the regime, and then ti right ku bi gat daro bi challenge kɛɛl ku let kɛ kɛɛl. But mi ku tek support bi tek challenge kɛ bi Salva Kiir support, wrong. At the same time ku Salva Kiir ala wun challenge ku tek support, at the same time wrong. Ku kɛ puɔ̱ny kɛɛl. All right? By kɛnɛ president, according way you can structure, you can establish it. So puɔ̱ny kɛl. Ŋa bi believe like that. Ɛmɛ confusion. Kɔn a confuse social media. Cɛ gɔaa. Na mi lɛ kɛ kɛl ki Juba. Therefore, they will work together kä social media support kɛ bikɛ lɛt kɛl. Thil kɛ different. Ko Riek mi wi̱i̱ kä Juba. Kar cɛ wä Juba kɛ mal dun give up cɛ lo̱c jɔk ci mɛ lo̱c kɛ John Garang. But tiɛ dee mi lar. Bi ŋi̱i̱c lat politic lɔ ŋi̱i̱c kac lat kɛ duɔ̱ɔ̱r. Then bi follow kɛ way lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Kɛ wä ti ca demand mi peace kɛn diaal thil kɛl mi lɛt. Raan mi kual gaŋ ji̱ tɛɛrɛ kual ŋɛth ni ji̱ tɛɛrɛ cɛ nɛɛk cɛ kɛ ŋɛth. Which mean mi ŋi̱i̱c ji̱ cia yiëth ram cia yiëth. Ca ji̱ dee protect nɛɛkɛ. Dee ji̱ dhil protect nɛɛku. In case mi yiëth na bi nɛɛk cu rom kɛ nɛɛkɛ. Ci kä 2016 ɛ dan mi yiëth na gɔaa ɛ ko naŋ rar kɛ buɔ̱m mi nuɔ̱ɔ̱ri tëë ci wä ko̱o̱r tëë jɛ lɔ jɛ kɛɛl. All right? So ɛn cɛn mi jɛ nyɛ lɔŋ look like takä allergy. Ɛn mi dee la kɛ final cɛ lat ma dan wu kä kɔn ji̱ kɛny. Mi guic kɔn media tëëkɛ ni ri ca tɛn against ji̱ kɛny ti ji̱ kɛny. Aw bik ji̱ kɛny cɛn bi kɛn kɛ kuth, bi kɛn kɛ kuth, bi kɛn kɛ kuth. Ŋun naŋ kɔn thin la ji̱ kɛny la ti kɔn thil kɔn system, thil kɔn tuk, thil kɔn kam la kɔn la ji̱ kɛny. La politic thuk duel di kä kiɛn mi ci nar kuth ŋun kun nar jim kɔn a la youth. Ɛn ji̱ kɛny mi ci guac a Riek Machar kɛn a Riek kuth why ba na bi kuth. That is the political view. Okay, ɛŋu youth kɛ ji̱ mɔ against your own community. Ba ikulɛ youth bia ciö mɛk kuth yɛn nɛɛkun ba ikulɛ jiök jiök jiɛ ti kɛ dhol dɔk jɛ mɛn kiɛn. Freedom fighter, freedom fighter. That is the quite fool. Huh? Kua ko nhɔk kɛn ram mi ku riɛk support. Nhɔk kɛn Nuer community mi ku riɛk support. Ɛn ɛ Nuer community leader mi ci riɛk support ci kɛn mi cuŋ jɛ kɛn ɛ yɛ mention. So be careful. Nɛ la ni interest diɛn ci interest Nuer community how di na cuŋ kɛl. Riɛk ɛ part of regime ti kä Juba. Ca dee bin support la rebel. At the same time ba nyɔk guic la wun nɛn la rik regime man ma cɛ rɔ naŋ. Ji̱ raan bä cɛ gɔaa ko ba ji̱ youth gɔaa ni ji̱ bi tek understanding bi tek liɛŋ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c la ji̱n instead of ba ji̱ la duɔ̱ɔ̱r adiɛn yɔni bi ruac kɛ naath ŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ. Cu thuk kɛ nɛy ni dɔ̱ŋ kɛn dhol dɔ̱ŋ tin tekɛ social media bi duɔ̱ɔ̱r liŋ kɛ yɔ. They lie. Ŋäc kɛn thuɔk mi lɛ rɔɔdɛ thil mi lɛt ba ti kɛn mi la̱r yɛ. Ba ji̱ la̱r yɛ mi nhɔk yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r lɛtdɛ bia cu bi ba Riɛk Macar. Lɛ buɔ̱ŋdu. Kɛn dhol dɔ̱ŋ ni kɔn ti mɛn kɛn tiɛn kɛn dhol ɣaak kual youth ni naath. Youth kɛn ni naath ɛŋu thilɛ nyiɛ kɛn kuoth kɛ Riɛk Macar. You know, you kɛn ŋa̱c ŋu bit kɛ mɔ. Then ŋu cia bit di kɛ mɔ. Bi riɛr yɛn social media kuoth yɛn nɛɛkun. Kuay la jiök bi ba kulɛ jiök nɛ freedom fighter bia cu pua̱a̱r dɔ̱ŋ dɛn nɛ nhɔk kɛ yɛ kä yuɔth kɛ ni yɛ. Sometime la jiɛk mi ca i̱ youth ci kulɛ ŋa̱c kɛ nhiam kɛ jak. La bɛc ɛ bɛc mi kɛn nɛ. La bɛc la go̱o̱r ni ŋu näk rɔɔdu. La bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ku ram kul yuth bi dɔl ji̱ bɛ nu na disappear cɛ go̱o̱r bɛ ji̱ nyɔ no more. Bi cu tekɛ ɣöö yɔɔt yɛ kɛ cɛ pol lɛ kɛ. Bɛ yi moc ɣät a tɛk. La bɛc a. So gɔaa ni ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱k guic ɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n bi diɛɛl kɛ ciɛ mo̱o̱ri. Kä nɛy dɔ̱ŋ ku jiök nɛnɛ, you are doing good job, ji̱n freedom fighter. Thilɛ nɛy kɛn te kä social media, thilɛ mɛn kɛn kuoth kɛ Riek Machar. Kiɛ ji̱ kɛn kuoth kä ro̱diɛn, ŋuc kɛn kuoth kä ro̱diɛn, bi yɛn bi kuoth nɛɛkun, ji̱ dhɔaarun. Lɛp wäŋkun. Ciɛ tek mi gɔaa, tek mi jiɛk. So politics South Sudan, ɛmɛ di ŋa̱c politics ɛ kac. So cɛ go̱r ji̱n too much kɛ ji̱ dhɔaarun. Ɛ gɔaa ni bi ji̱ a pɛri. Alo kä politics bä ca naath kuoth kä thi̱n. Cia kuoth personal issue bi kuoth ni naath. Kä naan bä mi ji̱n kuoth mi ca i̱ guic la kuoth ni naath. And then you don't even know what you're talking about kä social media, mi la kuoth ni naath. You don't even know what you're talking about. Ko ci na bi convince, thil mi ŋic la kui̱ci mi la di. Ko mi cuth ni word ko bi na kuth kui̱ci mi la di. Which means thil information kä mɛn dɔ̱ŋ ku support. Ko mi ŋic mi ti kɛ information ku support, then ci bi lat kɛ ruac, ci bi lat kɛ kuänh. Ci na di kuäth. Bi lat kɛ ruac, 'cause sometime bä lat duŋdu min ku support. Diri duer, diri ŋa̱c thin. Diri agree kɛ ram ku challenge. Diri agree ku thil ram la perfect. Nɛ diaal la wä diri duer kä di mi gua di la. Thil ram la perfect. Sometimes you need to pay attention kä ma lat kɛ naath. Duɔ̱ɔ̱r mi ca lat kɛ kuëth ɛ lat jɛ kɛ ruac. Aŋu ci respond kɛ ruac. Ŋun ni kueth ni mɔ kä ram mɔ kɛn ji̱ kueth. Aŋu ba yi use ɔ bi dämɔɔr kueth kɛ nyimɔɔr. Kɛ kɔn Nuɛr, kɔn thɛk yɛn da̱ŋ wɛrɛ. Nuɛr kä wɛrɛ, ci Nuɛr ŋuan. Aŋu ni kueth ni mɔ. La cieŋ la ja tiɛt kɛ. Kɛ mi thok duël mɔ bit kɛ cikɛ na kueth. And then di guic bɔ, di li guic. Why? Di lɛ diɛl kɛ rɔ na kueth social media kueth ni na. Kueth ni be lul, ɛŋu bɛ kam ji̱ mɔ. Ŋäc yɛ bɛ kueth kam ji̱. Bi ni nyin ŋuan bikɛ disappear, bikɛ riŋ, bikɛ rɔ bar kɛ ji̱. Ku ca thilɛ relationship, thilɛ kam iran bia mat. Ku bɛ dual kɛ ji̱ ku mu yɛn guac, bɛ guic lɔ bi kueth. Bi thil maar kɛ ni nyin ŋuan. Bi naar bar kɛ ji̱. Ba unfriend kiɛ ba block. So why bi go̱r bi nhɔk ko bi rɔ la position like this? Ram kueth na ni ciaŋ la guic ji̱ dɔ̱ŋ ci mi gɔaa lat. But ci bi ram ca kueth a ci jɛn bi jiɛk ram bi wɛɛt kueth na kɛ thok da jɛn bi jiɛk. Ji̱ ram a guic ji̱ jiɛk ilɔŋ. Ram ca kueth ca bi guic la jiɛk ni jɛn. Ram kueth na jɛn jiɛk ni jɛn. Bi ni yi ŋuan bi bar kɛ ji̱. Ba unfriend kiɛ ba block. Nhɔk jɛ bi ji̱ ram kɛl mi lonely kä social media mi ci bi thina. Kueth ni ŋu lot mɔ ku raan mi cɛ lat kɛ ruac. Ɛŋu ci respond kɛ ruac? Ɛ di kul ŋuɛn mi ci raan kueth. Di kul kueth. But mi kɛ raan kueth, how di jiɛn kɛ step ɛmɛ bä step 2 kɛ 3? From no kuethni to kuethni. How, why? Ɛ ɣöö thili object, thili ŋa̱t, thili agreement mi di mɛk ku ca ni convince. You have no information kɛ ma ruac di, ma lat di. You don't have information kɛ ma lat di. Thili information kɛ ma lat di. You don't even know what you're talking about. You're being told to say something. Kui̱ ci car rɔɔdu. That's why. Maybe that's why in kɛ ji̱ mɔ. Maybe ti kɛ personal issue bi somewhere ti kɛ mi ŋɔŋ. Waŋ lɔcdu mi duɔ̱ɔ̱p nɛn mi ku support yɔ mi ku raan tuk. Ku ti kɛ mi ŋɔŋ ji̱. Kuoth ni ŋu lot mɔ. Why bi raan kueth? Ti raan convince kuoth ni. Ku bi raan kueth kä social media di raan convince. Ti nɛy dee ji̱ riɛɛt kɛ kuoth ni. Ti raan a kueth kɛ run diaal ti tekɛ education kɛ kuoth ni. Look at level ci kɛ pɛn thin. Tin youth kɛn kä social media cikɛ bɛc, ci dɛŋ nɛn bɛc. Kuru bi ciɛr kä area mɔ. Ala bi ji̱ ram mɛ lan mi bɛc mi. Ti kɛ gaat teenager tekɛ social media guic kɛ ji̱ ko tekɛ kɛ kan guic kɛn kɔn. Sometimes di gaat wun pɔt kudu kɛ ji̱. Di kɛ pɔt ku ci lɔ jɛn tɛth ku gaat kɛ liŋ liŋ ci kɛn min ci kɛn lo̱k ci kɛn a la ni a jiɛn, wä jiɛn cieŋ. Wä tɔc dhɔt diɛn. Kɛ kui̱ ku rɔc kä social media. Yɛ kui̱ yɛn, yɛ di gaat jiɛn kudu jɛ. Kuoth ni ŋu? Mi ɛ politic, la luɔc kɛ politic. Mi ca area ca target la wä, ca reason ca destroy. Bi lɛ lɛt kɛ homework mi gua bi lɛ lat bä. And then bi ram mi bi dun bi lɛ destroy politically. Yɛn wee lat ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Riɛk kɛnɛ Salva Kiir kɛn mi kuëth. Ci mi liŋ ki Riɛk Macar jɛ Salva Kiir mi kuëth. Ci mi liŋ ki Salva Kiir jɛ Riɛk Macar mi kuëth personally. Personal kuëthni. No. A political. Yɛn the same response di lar kɛ jɛ. Ci bi ku tekɛ social media wi̱i̱ raan kuth kɛ man kɛ guan. Nɛmɛ ca kɔn ji̱n gɔaa i̱ fic ji̱ ram mɔ. Gɔaa i̱ fic. Thɛŋ nɔ dee tekɛ social media kɔ, you don't, ci na bi luɔk. You don't even know what you're talking about. Ci thil situation bi luɔk yaŋ kɛl. A jɛn waŋ lɔaac bi cu ŋɛɛny. Ŋɛɛny kɛ ram mi ci guic. Ɛŋu ci lan ni puɔ̱ny ni mɔ kɛ bi rɔ pal piny, ɛŋu mɛ bi rɔ pal piny. Bi ŋɛɛny kɛ social media bi kueth bi ŋɛɛny bi li̱w kɛ heart attack. Ku heart attack. Mi guic ram la kuth ciaŋ la dee tek mal tek heart attack. Ku mi ci ŋuan ŋuan, ci ŋuan ŋuan la gaŋ ni jɛ ne very weak, la gaŋ ni jɛ ne very weak. What happened? Lɔcdu kɛnɛ ŋi̱th dee rɔ kap cuɔ. Ku ci lɔcdu jiɛɛk loŋ. Lɔcdu jiɛɛk kɛn rɛl diaal cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ duäŋ mi jiɛɛk. Bum, jɛ la mun ran heart attack, ba cɔl heart attack liŋ liŋ. Be careful, ku ciɛ go̱o̱r bi pen lɛ kɛɛr go̱o̱r ni mɔ. Sometime bä, cirkɛ relief ku dɔŋ di tekɛ good feeling ku kuth na. Sometime dɔŋ dara treatment kä tha̱a̱ŋ na. Maybe luɔk yɛ ku ci ran kuth, lɔcdu tɛth ku ci ran kuth, kuth bɛc bɛc. Ti jiɛk alɔŋ. Lɔcdu tɛth, ciɛ kuth, kuth mi jiɛk, ciɛ bi loc. Maybe tekɛ good feeling, maybe sometime a treatment. Dɔŋ bɛ yɛ luɔk, dɔŋ ci tekɛ heart attack. Maybe sometime it's good, kɛ ji̱, but do you think all the time? I don't think so. So tin bi kɔn luɔk ci kɔn ji̱ Kenya tini. Ben a lat ni ciaŋ bɛ lat. Ci ɛn lat ni thiak cin wä nada kɛn dee nath. Lat ni ji̱ kɔn ji̱ Kenya tini tekɛ wɛth ŋuan kɔn thuk duël kɔn diaal kɛ ben nath. Ŋuan kɔn kä USA, ŋuan kɔn kä Canada, ŋuan kɔn kä Australia. Ci kɔn Nuäär diaal leny ku resettlement ci kɔn mal jɛ ku tëë dhɔran. Tok dhɔran ni tok duɔth thin den ci kɔn bin a big number. That's opportunity kä kɔn. But la tëëkɛ system community kä duŋ cieŋ ji̱ Keny. Mi di ji̱ kärɔa di duɔl. Di ŋa̱c ji̱n nyɛ ji̱ Keny, ji̱ wut ji̱ Keny. Why bi ji̱n too much kɛ raan dhɔaarun too much like that? Bi cu make everything, every day. Why ilɛ use nɛy kɔ̱kiɛn thok ci thɛkiɛn dɔ̱diɛn i̱ kuoth ni raan dun ji̱ ram, you doing good. Kä ci kɛn kuoth, they are not making show against themselves. Thok duëë la dhɔrun la ja gaŋ ji̱n. Ci rɔ diɛn ji̱n kärɔ ɛ raan ɛn takɛ rul ko bä dhɔr ji̱ Keny bɛ gaŋ. Ji̱n ti kɛ rul ko dhɔr ji̱ Keny bɛ gaŋ. Ɛn raan tëëkɛ rul. Mi look at what, yes, it's true. Mi ci jek bi ruac kä social media, pär lɔcdu piny. Lat ɛ kɛ ruac point by point. Ba jɛ understand. Ban mi bi tuk kɛ kuëth ni kɛ tukdɛ ni kɛ guudɛ. Ey, ɛ jɛn ku la guic la jiɛn naath, jiɛn naath, jiɛn naath. Ku bɛc liɛŋdiɛn ku ca na ŋiɛc thuk duëli dhori kɛ luth. Ram kɛl kui̱c wɛɛt mɔ la ŋɛɛr jɛn la lath ni jɛ kui̱c. That's why na disappear. That's why dɔ̱ŋ bi ram bi unfriend kiɛ bɛ block ci ruac nɛn because of that. Mi guic jɛ guɔy ba ti gɔak ram mi. Cieŋ rac a tiɛt kɛ kuethni thilɛ solution. Cɛ bi nööŋ maar kɛ raan cɛ problem cɛ bi solve. Bɛ nööŋ ni ji̱ tɛɛr ba yɛ lo̱k ni yi ŋuan. Nɛy ti kulɛ youth ji̱ ram mi gɔaa ji̱n freedom fighter pan jɔk du, you doing good nya kiir nya mi gɔaa, wow, ji̱ youth good warrior. Ma youth kɛ ni ji̱. Youth kɛ ni ji̱. Ba yɛ youth tɛk cɛ ni diɛn kä Nuäär. Thuk duël diɛn. Ci kɛ dhol dɔk than dɔk kɛn tha aŋ ni youth kɛn nyier ji̱ Keny loŋ more than wuni ji̱ Keny. Cɛ go̱o̱r bi raan ja bi dhɔrun bɛ thok bɛ cuɔ̱ŋ ni bɛ ben ni kä middle of ciɛndun cɛ gɔaa. Bi dhɔrun bi protect mi ku thok duël ji̱ Keny protect gaŋ ni Nuer community tu jɛn the same a part of Nuer community, a branch of Nuer community. So you need to be very careful. Ku ni kueth ni cɛ gɔaa kɔn idial tin dit kɔn ti kɔn gar dit ti teenager ti bi kuɛn soon. You have to respect your children, your daughter, your son. Big respect. Ku guic kɛn a thikɛ ni dit. Ku mi wi̱i̱ kueth, mi wi̱i̱ kueth la kuothi ci nyaadu ca ruet gan ŋak. Kiɛ gatdu cɛ nya ŋak la kuothi cɛ ruet. Min wi̱i̱ gua kuën. Min bi kulɛ gua kuën la wi̱i̱ kueth ni na ki wi̱i̱ gua kuën ku ni nyaadu gatdu cɛ gan ŋak cɛ ruet. La wala di i̱ ji̱n bi kun lat ba tuk di. Bi tuk di. Ni nath kɛ ji̱. Ram la kuthi. Ci gatdu. Cɛ nyarɛ ruet. Bi lat di. Tɔ̱ tɔ̱ diɛl kɛn la tiɛt ko la tiɛt kɛ tam kun nɛ kɛ nan edit mi ci gaat ben. Ci mi ci kɔn gua gan gua gua ni kɔn man kɔn kan ci kɔn edit. So bi gaat kɔn bi la ben bi kɔn edit. That's jɛn way cieŋ na la ra tit future mi ci yar mi gui jɛ thili future. What about your children? Di gui ti kɛ future mi la dual kɛ raan ko ci mi jiɛk lat. Ti kɛ family ti kɛ gaat cɛ go̱r ba wä kuɛth kɛ guandin mandin la na kuɛth. Kɛn la tiɛt la dual na kɛn la dual na. Ɛn la kuɛth kɛ run diaal. Tëëkɛ mi tëëkɛ video mi cɛ mi lɛl kä social media ko yɛn a kuth cɛ respond thilɛ jɛ. I cannot do that. Ku defend ku wec a iŋɛ yɛ dhɔrun. Bi luth bi lɛ bi go̱r la mi ti luth ba bi rep bä kɛ ta̱a̱ la cieŋ anyi kɛ yɛ kɔli kä media. Ti tɔk kɛn diaal a tiɛt kɛ bi cieŋ tit bi rɔ tit bi gaat ku bi kɛ nɛk kuthni la yɛr ram kuth na. Ca yɛr ni ram kuth ram bi riet kuthni kä jɛ jɛ ram la jiɛŋ ni jɛn ku ba jɛ guic ni diaal. Be careful. Ci yɛn nyi di jɛ kɛny ti kä social media. Kap ri cuɔ̱ŋ riwdun kɛ mɛn di kuɛn. Ɛ dɔŋ thil raan cɔw. Then mi kulɛ wä kueth ni ciaŋ ba yɛ ŋa̱c kɛ kueth ni bi ŋa̱c kulɛ go̱r. Ɛŋa bi go̱r? Ɛŋa bi go̱r? Ko ta go̱r na rodin ko ci na mar jɛn kula la kuɛn ji liŋ na la kuɛn da ciek kuɛn te gaat ŋuan gaat thiec ca kuɛn ŋak. Ram ji dak bok in ciek de. Ɛŋa bi go̱r? Ɛŋa bi kuɛn? Ci guic ci bi dɔŋ ca bi kuɛn. Kɛl mi kɛ rɔaar ci dee tiet bä ko ji̱n single mom. Ɛ di kuɛn ji̱n single father bä. Ɛ di kuɛn bä run. Luɔth rɔɔdan ko ci thana kɛn a mith wec kɛl kɛn i mith kɛn mith kɛl kɛn mi cieŋ kɛl bɛ ran kuɛth ba. Ma yɛr rɔɔdu ci yɛr ram ja ku ci kuɛth. So tɔtɔ kɔn diaal kɛn la tiet dual na. Diŋ rɔɔdu ti kɛ gaat ti kɛ dhɔl ti kɛ nyɛr. Tɔtɔ kɛn la tiet kɛ ji̱n ram dit. So dee la̱r kɔn yɛn wun ji̱ kɛny kɛn mɛn ji̱ kɛny. Tin ci riɛk social media yɛ ca youth a tha̱a̱ŋ dɔŋ ni kɛn ɣaak tin kuth naath. Ti bay bi cɔl freedom fighter nya kiir. Kɛn yɛn jɛ mɛn cin cikɛ dɔk diaal cikɛ ɣaak diaal. Nɛ di guun nɛ di nhɔk community Nuɛri ko ram bɛ Riek Machar support. Nɛ di nhɔk Nuɛri community just because of Riek Machar. Nuɛri community ci Riek Machar. Ɛn raan mi politician ci Nuɛri community. Nuɛri community ti thin before cak ni kɔn ci kɔn cak ni jɛ. Cɛ kɔn cak kä Nuɛr community ci kɔn cak ni jɛ Nuɛr community. That's why ca ra dak cɛ yieth ciɛ ŋak kɛn ciɛ ŋak. Na yieth gul kiɛn. Kɛn mi na ma kɛn mi dak. Kɛn yɛn puɔt ya ɣöth rol jan kɛ rol bär. La yɛn ɣöth wec ciɛ ŋak ti Nuɛri. Kä ba kam nath ba lat kam dun ba lat yɛn yieth. A jɛn wee cieŋ kɔn generation to generation. So dee la yɛn yɛn mɛn ji̱ kɛny, be careful. Ciɛ nan di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nuɛr community kɔn ja gɔaa kä wɛth kɛ ŋuan kɔn. Ci kɔn bia symbol of kuäthni. Di kɔn symbol of change kɛ gua nɛy di ŋuan kɛ lɛni mi gɔaa. Ci kɛ lɛni mi jiɛ. Gɔaa ni luäk kɛ ti diaal kɛ lɔar bikɛ thuɔk. Pol tekɛ nyan nyan. Go̱r kɔn mi gɔaa mi wä gɔaa ben bɛ kɔn diaal mat ben na mi̱th kɛɛl. So a jɛn ɛ lar kɔn yɛn ɛ diaal tɔn. Diɛw jɛ cɛn bɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ bɛ kɔn moc kɛ a lɛ three music wä kɛ thuɔk bɛ cok gɛk. So I think tak a lɛ jɛ cɛn go̱r wumda Kenya kɛ social media gɔaa bɛ. So ilɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ni bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ cɛŋ dɔ̱diɛn ani. Good night. Bye bye music. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What we say? Mandela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Paru River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Cinema. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Cinema. Yeah. عايز أعرف كم سوى أتكلم عن حب انت معي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نوراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايزك انسى ريح وبالمرة أكون نزيه. نوراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم، الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Yeah. kɛ nɔ ɛ nuɔɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔɔr. Cieŋ ca̱r cɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ ɛ cɛ mɛn bi cuɔɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔɔr cɛ bi cuɔɔk kɛ luɔɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bä yɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ bɛ cäŋ bɛ tuɔɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔɔk kɔn gaat ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben to̱o̱ŋ kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bi wä cok ba palɛ wa kɔn nɛy ti naath. Banɛ na cuŋ nɛy kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuäär in da̱k a pa̱rä mi ba bi gat cok bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔɔk bia cok bath bia path bia path bia path kɛ. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal nuɔr päl ko̱r ɛ tɔŋ gat tɛ gua̱a̱. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal nuɔr päl ko̱r ɛ tɔŋ gat tɛ gua̱a̱. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal nuɔr päl ko̱r ɛ tɔŋ gat tɛ gua̱a̱. Päl ko̱r gat tɛ gua̱a̱ cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ ka nuɔri. Bi wiaa wä thur rɛy gan ji̱n ɣɔw bia ŋuc jek thi̱n a lia̱a̱dun. Päl ni ko̱r gat tɛ gua̱a̱ cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ ka nuɔri. Bi wiaa wä thur rɛy gan ji̱n ɣɔw. Päl ni ko̱r gat tɛ gua̱a̱ cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ ka nuɔri. Bi wiaa wä thur rɛy gan ji̱n ɣɔw bia ŋuc jek thi̱n a lia̱a̱dun. Kar päl ni ko̱r gat tɛ gua̱a̱ cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni ko̱r gat tɛ gua̱a̱ ɛn cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ ka nuɔri. Bi wiaa wä thur rɛy gan ji̱n ɣɔw bia ŋuc jek thi̱n a lia̱a̱dun. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm na rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw ɛ kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw ɛ kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm na rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw ɛ kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw ɛ kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm na rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw ɛ kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kua̱r man nuɛr ba mal. Gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kua̱r man nuɛr ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kua̱r man nuɛr ba mal. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ bi kɔn gɔw rɛy thora bi kɔn gɔw. Palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl. Lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ a Kuoth ciaŋ ni ŋun wecda. Palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Dɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba kulɛ gua̱dɛ. Pan na kulɔŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ bi kɔn gɔw rɛy thora bi kɔn gɔw. Palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl. Lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ a Kuoth ciaŋ ŋun wecda. Palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Dɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba kulɛ gua̱dɛ. Pan na kulɔŋ bi guɛl. A yiëë ti guäc cin. Sudan national champion and special force be the winner in the world. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛn. Ruac kɛn ɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek ɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm ɛ tɛɛ. Mi bek ɛ ruac thilɛ ram dee lɛp ɛ kuat luaŋ ma ci cur wä pa̱a̱r kɛ waŋ da̱a̱. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth ɛ bum gec ɛmɛ cɛ dee mi dual ɛmɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔ̱k wut wun mi bum ci ley ŋa̱th ɛmɛ latdi. Tata Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Jɛn ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuɛɛkä kɛ duël. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋi̱eec tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱dɛ nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱en. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ lɛny. Gambela Special Force is the winner in the world. Like very star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ko̱r nɛy a ko̱r ci kɛ guɔ kɔn kɛn ruac biɛn kɛ bi rɛn ɛn kuur. Gambela Special Force piny thiaŋ ce̱tkɛ luth rur. Kam kam col mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn dual kɔn kɛ cɛɛr. Ram mi go̱r kɔn bi rɛn bɛ lɛt mac in kok ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Kɔr wumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔkɛ ni ko̱r mi cak cak ce̱tkɛ min ilip kɛ jɛn kunɛ la cɔl ji̱ hardwa. Däbɛ tɛl piɛl i̱ thi̱n pian gi̱n during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cän mi kuay kä ko̱r. La tin nhiam wut ko̱r mi bum Special Force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Wi̱c ɛŋa, wi̱c ɛ raan diec ɛ mac kä dɔw, biɛl kɛ wi̱c dɔŋ kaŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m thämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir, ruath cäŋ kɛ buɔ̱m thämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ la̱tdɛ jɛ kä guecdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m thämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ bi rɛn, ba gaak kɛ bi rɛn. Kɛ mi dom nhial tɛy kɛ bi rɛn. Thot ka kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos kar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ kar thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan. Te lɔc ga̱a̱c bi rɛn a wiɛɛr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Gen straight to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. Nuäärɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Bi thiec, bi thiec ni gua̱a̱rɛ lo̱o̱k di̱t kä lo̱o̱k babani. Wec Nuäärɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Wec Nuäärɛ kɛ ja̱a̱ni kä. Wec Nuäärɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Wec Nuäärɛ kɛ ja̱a̱ni lo̱o̱k. Wec Nuäärɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Mɔn yinɛ naŋ raar kɛ dɔw, ya mɔn yinɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm gör ba. Mɔn yinɛ naŋ raar kɛ dɔw, ya mɔn yinɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm gör ba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumale. Yɛn mi ya thɛdɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc däk kä thuk. Yɛn mi ya thɛdɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc däk kä thuk. Mɔn yinɛ naŋ raar kä dow, ja mɔn yinɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kä rɔm gör ba. Mɔn yinɛ naŋ raar kä dow, ja mɔn yinɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kä rɔm gör ba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumalo. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm nɛ ri diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Jɛ mɔn yinɛ naŋ raar kɛ dɔw, jɛ mɔn yinɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm gör ba. Jɛ mɔn yinɛ naŋ raar kɛ dɔw, jɛ mɔn yinɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kɛ rɔm gör ba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumalo. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Ceri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp kɛ ba thäp. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t, luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Luɔ̱ŋ yɛ mi di̱i̱t, luɔ̱ŋ cia mi gɔaa. Nuɔr, nuɔr, ŋa̱c jɛ wi̱i̱ diaal, nuɔr, nuɔr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr. Wä dee nɔŋ kä wi̱i̱ nuɔr wä guɛɛr, ya bi maar, ya bi gɔw, ya yiëë nuɔr. diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë ya bi maar yɛn ɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Gat bɛ kɛ wee ram ya nuɔ̱ɔ̱r mi wee riaŋ kɔŋɔ. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Thap ma nyaŋ wä tuŋri. Ɔk ja̱a̱ni kɔ gat pan a buɔl kärɛ ni a wa jiɛn jam kudɛ. A wi̱i̱ gat dämaar. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Gat kɛ kɛ wee ram ya nuɔ̱ɔ̱r mi wee riaŋ kɔŋɔ. Mi wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya bi gɔw, ya yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya bi gɔw, ya yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya nɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya nɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Gat kɛ kɛ wee ram ya nuɔ̱ɔ̱r mi wee riaŋ kɔŋɔ. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ lɔ. Cu lɔ jɛ la ram ya nuɔ̱ɔ̱r bi yɛ bol. Gat kɛ kɛ wee ram ya nuɔ̱ɔ̱r mi wee riaŋ kɔŋɔ. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya bi gɔw, ya yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya nɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun. Wä dal mi no̱o̱ŋ kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kuëë. Ya bi maar, ya nɛ Kuoth. Wi̱i̱ yɛ kɛ kä ba̱y diɛl mun.